Wakire ya mwenzi na inu amukara alichinga chinde weta na inu ya mure na amukara chikenya wairire ya mukara abwo bia mono ini tukori turia kabere ase kambi yeto gaiga Texas kanisa ya Metro Community Church in Arlington iga ba minto bia mono mwachire ono taito nyoro yo minto murisi obaigwa irinde anyara gotokoria ogosaba toma soachi program cheri tuko o murisi obaigwa ribagane ria abono aso goto chaki ogosaba kwa abono mambia toma kogenderera bia mono kakine yao. Telephone messengers wakire bia ningeweka netabo bia mono lero netukoliete kabere turaiga gatugwenete korarigereria ringana rio monne chinsechi elinde twaeriganie muna litukoli kogenda koba topic yaitene na se kambi yaito yego totebia se gesongo nga Jesus is coming, get involved. Yesongo chale na intu tosoe gasie yo kwarigania asogo cha kwae na kwarigania abande nabe topic yaite goteba igo ekero omonto agotebiringo chale
inkiyogokora omong'ina oyomo mugakoya akagenda gosoma India akaenda emiaka 3 kera akogenda konya banyorire omwana obwate emetienyi mekeigo akagenda ng'umbu agachia akabera ororo emiaka 3 ekaera omwana oria agatoka obeire emiaka 3.5 akairana agatebia omong'ina oye kera akoirana omong'ina ake arigania akarosikera egento buya rituko riri bagochi komoikoro airport akarosia enyomba buya akabeka amauga buya akabeka kera egento buya naende nagochi komo welcome ase airport akagenda rituko rigaika akamoreta nka ama mocha akorete taini bobeti abana taba ikaransiti abatebi ng'a tata omino muno oria omoke amotebi tata omino otanya korora ngochare nyomba rero tata oria omwaba agacha akabera nyomba bakanya kogamba bono ikire mwaye abantu bagocha bakonya kumokwanera omwana oria era ikaransiti ensema aria kumeti ng'a ning'o oyo ochire ekero bwaira botuko bagochi korara gatoka ng'omogaka oyo otigaire na omwana oyo abande konya kwerigani bare korwa okomoboria aya bono chinsa chiarire ngochi tore korara aye ng'a yochi korara egetanda kera iga ekiamo omura ominto nkero na ekiane na ekia mama aye ng'a yochi korara mwaka oria agakumia ng'akumba omong'ina tariganeti abana ng'a ngochande omwana abwete ng'oyo na omogeni aya nainche twatebiwe tokore ki twariganie Yeso ngochare igo ogendete konya kwerigania aebweka toratebia abana bao toratebia omogaka oo toratebia mokao ng'a Yeso ngochare Yeso gocha batame ikiara omwana oyo omoete enyendi arengere bweka nyomba mbora gocha gotama omonto ochire atamanyeti igo tosoe egasi omonene naende toreta abaminto toborokia obuya twanyorire igoro nagogete kabisa omong'ina oyomo mwamoroche oramo na intwe atebete ng'oyo iga noyo minto namoretire arwete asao namorokirie Yeso oringanyete nere amoganye naende akamoreta agaiga ache korora muna twariganetie komoganya Yeso ng'aki mogoteba egasi engiya kabisa kero oyomo ito otakeire gokora Yeso agateba ase Johana 14 mustari oyomo mpaka oyo 3 ntori gochi gosoma agateba ng'a ngochare nkoira nare gocha otoroseiri kero oyomo ito ase ekero ase abwabeire tiare ngochare toire ororo ase kero togosoma ebuku togotebiwa ara ase ogokumia onde atanya korora oendete kwarigia abweka kobo tigi abande baminto tobe na bara bwororo Nyasaye agoteba ng'a twanchete mono mpaka akarwa omwana oyo omomoima Johana 15:5 Nyasaye agatwancha mono mpaka akarwa omwana oyo omomoima rigereria ense muna yatongete muna Nyasaye anyetongete ere ense yogokumia akabeka kera ebinto bionsi muna tobiroche chinyoni chire echigokumia amaridadi manya abantu nkuru barega abachikorora chinyoni chikare Africa abantu nkuru barega abachikorora ching'iti chikare Africa na intwe abanyene Nyasaye agatorosi bogokumia naende Nyasaye agenderete goturigia agenderete gotorangeria kera Adamu akorete bibe Nyasaye agacha omogondo wa Eden Adamu ng'ai ore Adamu agotama korwa ase Nyasaye naende nabo togendete konya gotama korwa ase Nyasaye
paka bono Nyasaye akonyo guturangeri ng'ayore kero Nyasaye agokurangeri muna chinsechi iga ng'ayore yakonyora kora ase omokutano telephone messengers ase ogwenerete koba kero Nyasaye agokurangeria ogwente korigereria ng'aigande nase Nyasaye aganeti mbe onye Nyasaye taganeti obega abwo oangame oirane gochia asare Nyasaye ngoturigiare atagete kubika efamilia ya mokuru kare kuruenga kieri Adamu akorete bibe paka rero agenderete goturigia twasomire chirese ntwarorire mumochakano garinga muna Nyasaye are kurigia mwanya bantu agachora Abraham gocha paka bono Nyasaye nagenderete goturigia ekero Yesu akorwa ense iga agateba iga ase Johana 15 mstari wa 3 ng'a oyo okomomanya Nyasaye na komomanya Yesu obuna bwo obogima bwa kare na kare tari obogima bwa kare na kare nanti toganeti nandi twamanya gotegwa enchera yokobonyora tuborigie tuboikere ase okomomanya Yesu nokomomanya Yesu niki mambi twabukire gotera twasoachi program twasoma ebuku twatera okuna kokomanya Nyasaye omomanya Nyasaye na kumubeka ase enkoro yao omwanche buna agwanchete ekero okurigereria esafari mine inabatebia omogaka kare gocha nomong'ina amoganyete igago ogete ng'a rero nkomorora omogaka one nabeire ndare korwa asare ase emiaka 3 na into nabo togwenete komwancha na kwerigania ase ogocha kwaye kero togosoma Johana 15 mstari wa 20 yagotusabera na goteba ng'a na into tochigotebia abande togenda tochigotebia abande igoro yaye ototigira ase ense eye iga tochigotebia abande igoro ya Yesu totebia abande igoro ya Nyasaye muna Nyasaye atwanchete erinde nabarau beariganie ase ogocha ase omonene otokwaneire goetera ase chinchera ao otworokirie obwanchani bwaye gocha story gotera nkore nyanchete ndete gotera chorus kifunge kemagane chorus atanga upendo wa Mungu mkuu unapita lugha zote unapita nyota zote hata vilindi virefu Adamu alipokosa Mungu alimtuma mwana wake ampendaye awe mkombozi. Mungu alimtuma mwana wake anayempenda sana, mwana wake wa pekee awe mkombozi, akuje kukuokoa wewe. Nyore kware ko bayebweka Nyasaye ngotumare ngo mwana yache go kuburi kurwasifi. Igoro ya ichanete mono kero mwanya banta korete bibe. Igoro ya ichanete mono kero Yesago itoso musaraba. Lakini omogoko kabongo obwire kwa niaba yao 20p okule bibe libagali yao. Yesu atuanjete, Nyasaye atuanjete. Kero kura abachita ikanke yo korenge mna Nyasaye wanjete. Iri yento yo kumya. Tebi abande Nyasaye na abanjete. Yesu agateba nkoira nare nande gocha. Achigutoiranka. Tujikonyoana noyo tuanjete. Twaligania abaminto, twaligania familia ito. Tuchikumerana no manne. Jesus is coming, get involved. Tusabe. Omanene tata Nyasaye ayeyo tuanjete.
kurwa ukari omwana omomoimeri ndache gotukwera ase ebibe biaito twabaleiri koba abana bao wetera ase obwanchani kwa rweta omonene ase kera oyomo oito twasabire obuya bwabo bogendere koba amo na intumi na tora ase omokutano oyo omonene tonyakorigereria na kweyarigania ase okoirana kwao na intu tosoa egasi eyo okwarigania na kwarigania abande baminto erinde omonene kera ogocha tochenge amo naye togoka amo naye emiaka yonsi ase obogima bori bwa kare gwachete gotoroseria twasabire twegene tugwetera ase erita Yesu Kristo oyo ore omotori oito. Amen. Chinga kechi echia amatera chiteka chinga tubwate echia mangana y'omutwe echia oborori memory verses testimonies ndo bwate kenda no gotera individual inde kabire iyo igone ngake nere iyo ono nakitwara na gotebenga kwamboka chieni aicha anagotoma bagabuna togoche biya mono igobono totegere bari tukarasi tukare ono arono no gotena ora tuchaki no gotera na enkori team song ona matera kiteka chinga tubwate no borori ndubwate kyakwana memory mangana y'omutwe ngakinereye biya mono Mwigure buna pastor akwanire Mwigure buna pastor akwanire oyo bwata ogotera mangana omutwe nakororire ni nyari biya bani paka ere ni nyari no arega iga nyari oyo rende mare kama nyari oyo roda okay nduasabete bono rende tigangu turara tero gotera kurega iga tumanya kurwororo twariganie amatera abantu nabange batagete gotera turarore emia yamo na 94 emia yamo na 94 194 tigangu tutarange njira yo monene taranjera yo monene trigo taranjera yo monene otambe Seria mosunte taranjera ya nyasaye taro mobaso bwenjiri korai igoro omo ekoromake mwegenu nyasaye taranjera dori sionya kuyarigania sogotera tugukure kiungi taranjera ya nyasaye taro mobaso musunte nolivia boeto sunte norasire emiaka tara
Biamore, happy Sabbath. My dad, I'm a two Sabbath. Do my two. Happy Sabbath. Happy Thursday. Oh, tu gotera, namba 11. Ikumi na mege gusi. Wana mangana arama ya sana ngora iga gosomengo. Yeso monyaira no nyana bake bachire gosaba no be aroro twachire lingana togo sasime yeso to sesenye na tokorale yeso to sesenye na tora yecho to sesenye mono botambe kwabete na itwe korwa gokare kondubanete oika ote icholo moboya Yeso otokonye na togotoye totere asole iwogosaba une togosaba elio twegene Kurate ya moerio koya erire abachanu babekerwe ke manyererio abanya bibe bagenderere ne bibe abachanu bagenderere gocheneka kurate ya moerio koya erire abachanu babekerwe ke manyererio abanya bibe bagenderere ne bibe abachanu bagenderere gocheneka esabato neri kweigora samare kera oyo moasinsi na yesome amari kona some kebuya mono
Esabato nero ekemanyererio. Esabato neri kweyora samale. Kirao yo moasense na yesome. Amari kona some kebuya mono. Esabato nero ekemanyererio. Y tú querimo toigwe curate coraria. Abacha nuba genderere go. Curate yo moerio koya. Oh, sorry. Y tú querimo toigwe curate coraria. O yore o morogia genderere mono. Abacha nuba genderere go cheneka. Y tú querimo toigwe curate coraria. O yore o morogia genderere mono. Abanya vive va genderere ne vive. Abacha nuba genderere go cheneka. Esabato neri kwegora samare. Kirao yo moasense na yesome. Amari kona some kebuya mono. Esabato nero ekemanyererio. Esabato neri kwegora samare. Kirao yo moasense na yesome. Amari kona some kebuya mono. Esabato nero ekemanyererio. Batene nege tu no quería que hasta yuni. Chiribuli gane meronge nena bane. Bagotero gotera o kogeni mono. Abuona buo bataro chama queriense. Batene nege tu no quería que hasta yuni. Chiribuli gane meronge nena bane. Bagotero gotera o kogeni mono. Abuona buo bataro chama queriense. Esabato neri kweyora samare. Kirao yo moasense na yesome. Amari kona some kebuya mono. Esabato nero ekemanyererio. Esabato neri kwegora samare. Kirao yo moasense na yesome. Amari kona some kebuya mono. Esabato nero ekemanyererio. Goiga tegerera toigweriogi lakini otegerereri ngana karibu twarangeri weneriogirie manwa yengondi twebeke yange totero gotera kwenyangi haleluya haleluya nyasao mobui togoke tote tomoto gyasobonene twarangeri weneriogirie manwa yengondi twebeke yange totero gotera kwenyangi haleluya haleluya nyasao mobui togoke totere tomoto gyasobonene mwanya banto ebeke yange orotote omonyomi bwebekire hange gocha bekeirwe gutwayeta bwekomeka meka mwanya banto
peke yange torotote omonyomi webekire ange gocha peke irwe gutwayeta wekomeka meka Itukerio ya magaka chinyoni chitere chirie chinyama chabarwati ne chabasomba saitani na tengechi weno bororobonge kirabaye baramo borie ngaito gocha Itukerio ya magaka chinyoni chitere chirie chinyama chabarwati ne chabasomba saitani na tengechi weno bororobonge ekerabaye baramo borie ngaito gocha mwanya banto beke yange orotote homonyomi webekire ange gocha beke irwe gutwayeta wekomeka meka mwanya banto beke yange orotote homonyomi webekire ange gocha bekeirwe gutwayeta wekomeka meka ngayorabe aye oyo minto kerabande babekeirwe chiyanga chenyangi onjokaye moiranero monene nyasaye abera ngangara asiego yo minto nchoka ngayorabe aye oyo minto kerabande babekeirwe chiyanga chenyangi onchokaye moiranero monene nyasaye amabera ngangara siego yo minto nchoka mwanya banto eke yange orotote homonyomi webekire hange gocha bekeirwe gutwayeta wekomeka meka mwanya banto ebeke yange orotote homonyomi webekire hange gocha bekeirwe gutwayeta wekomeka meka mwanya banto beke yange orotote homonyomi webekire hange gocha bekeirwe gutwayeta wekomeka meka Asante kwa nafasi. Naenda kuwaimbia wimbo ya watu wa Tanzania. Kwaya ya Tanzania inaenda hivi. Siku ya mavuno Yesu alipokuja kunitwa, machozi ya furaha moyoni yalinitiririka. Nilipoiaga inji iliyonipa huzuni, mwili wa uzima Mwokozi Yesu atanifalisha. Twendeni watu wa Mungu, malaika walisema, tukamlaki Mwokozi, mfalume wa amani. Dunia kwa heri sasa, tunakwenda kupumzika. Kwa heri na tabu zako, tunakwenda inji mpya. Furaha yangu ilizidi nilipowaona wale wazee wangu wa imani wameisha fufuliwa. Mauti
nakimbia na kusimu haina nguvu, pamoja na tutapaa mawinguni kwenye mji. Twendeni watu wa Mungu, malaika walisema, tukamlaki Mwokozi, mfalume wa amani. Dunia kweli sasa tunakwenda kupumzika. Kwa heri na tabu zako, tunakwenda inji mpya. Tulipokaribia mji, Yesu aliwapanga watu, akatupatia taji za ushindi duniani. Katikati alisimama, kila mtu akamuona, utukufu wa uso wake, mioyo ikapurudika. Twendeni watu wa Mungu, malaika walisema, tukamlaki Mwokozi, mfalume wa amani. Dunia kweli sasa tunakwenda kupumzika. Kwa heri na tabu zako, tunakwenda inji mpya. Asante. Eli abana banyasaye nabakwa nimbuye muri mwese yamana ngo gende kuira amangana y'umutu gusira tumoseka uri kuira gitabu kya Yohana kiandike bunga kama agakigoita kamaro muntu muko kuruko burukwaye abarukubaye bakamubori rabi ingokole tebi omuntu gusina wulbaye ukaka umoko Yesu akabayeneri muntu utakole tebi ana wulbaye kuri nemirimo yo manne yorokiya sale amen ande Yohana 14 kibunga kama timo jana semio yen manja sinya sai manja na sende nyumba ya tata ni no menyo wongo nya taibo angana bate ko ndandi ko baro seriase ko ndandi ko baro seriase ninji tena ene imbaro sia sendenje nelinda sendenje na ini mobeo amen. Asante no mogoko manene gakumbira na iga yorone yaito bana ba Yesu bujikwira mangano mutu kurwase gitabu kya Mariko 15 yoro yokubuki kwa Yesu Mariko 15 kibunge kamuiga kya bugo kuno webura tisore bongo wetumbo rara yokubuki kwa Yesu oikesa batuko ya erire Mariamu Magdalene Mariamu Yakobo na Salome bakagura maguta manukatu banyare kugenda kumwaka Yesu oikamambi chundi tukuri tangandie chuma bagateba ni barabu asi barabu ningora nyare gotutigereria lige na riri kurwa sigecieri kyo boina na rira ryo ni gori arengeri nene mono
goika bakajikorire bakaroria ikire gutigirigwa bakarasoa sobo inaime bakaromo muri karanstense mo yoko bako gukurio webo eti yange ndabu akabatebya timo ichana komori muri Yesu Munasareti rora saba mbitwe rora saba ekire obokire tari aiga uchire Galili ene mote ya baroki ubaye Petro ngo batanganire kogenda Galili agu no muramorore bakarua abu bagatama bari no kuiguswa no koiroka ikera ati batebeti muntu nde manganaya kiara basoeti no kuiroka amangana no mutu nabaikirete Piamono na waira ne rimbia mono asengencho amatera mangano mutwe amona bategereri na waira ne rigake stinga kiti gambia na mbia mono mogogete gaki mogogete gambia ito piamono tiganya saba sinia kera togendererete iga ntwegenete nganya sango tomentare chinguru na nda bantu ngoichora bare elinde tokore buya tiga toire birengeria so saba stinga kiti iga elinde tochake bibindi to sabe saito yorumia tokore ne rimbia mono na ndembia mono asengencho yoburendi obuya biamono asengencho twakoboria kera tokoenda sensemo ya matera na binde byakorekanire waturaire nandi gwatwikiri chinga kichiga gwatwire chisauti chingi ya twakobakira omonene oimokereri weigora amona amang'ana omutwe kera tokoenda ensemende abamona into aseithere ya Kristo yoro mugori ito biamono karibu pastor. Mbia mono sitwaikire bono ngosoka turuchi ase ekepindi gya kabere umulisia bagere bintu mbwata kero montaña rekere kem wasi twa kokira suwe ke kerengeke na bono tokwendo che kipindi gya kabere na abamintu bande imbare batare ngai goro bachite morogoba ekero konya twamanyanire na bande bono bari bachete ngai bari to bamanya twanyoretwe uno mugitu torega kurukwerena na nje to kwaningo abatebe sikwarure abaminta abana beruoti abana bamanene na abakwanira imbiya muri mwensi na abakwanira abana beruoti imbiya muri mwensi nagokire sana kubarora naende naigure mono koigu buyanga na inu mwategete kondora omonene tiga bakwe buna amang'ana atocheira amayaiga tochake kwerera ntorwanie ebiagu bia abande ebietu bisire kero omonto kabe tayari biamono erieta nerena digango no mintunara nerate veneru ngayarure abana beruti nabakwani mwensi mbiamure naende nyasaye no muya matukarenga gagia nkumure nirigambia muno omonene omuya nero bangire aya nyarekanire twachire gaiga abande konye tokuigwana magori amariogi rero twarorenire busiaso bosio igo gaki kumuranche twensiga tigo nyasa omoiko nyasa otokune aya toroigere ase kambiega abaya gokonya konene nentoju gwatanira abande mbia muno eriete dorisiongiri igande menyete New Jersey inka na ari Kenya asakuru kwa notikitutu nyambaria asanti ane choice na kwa ni anti mbiori muma tenango bakore banyo korobori orima akomoke pi na kamati yane na maroriraria biyo kamati mbakorora igabori ndiye mono mbia mono asokoro na twesi tiganya saenda gotoseni mbia mono pastor
mono na wa mintori wa te messengers meri ngwa kwa ne te gono kwa renga tena wono una mukunga meri okioma kora mu muri yo masi coordinator tenda go cha ba korore Teresa ngayare kai okwa beke gente kira bunda koroche Abanchu bamonene mbia muri mwensi abageni baminto karibu enchemeri okioma orimo koiwa ngokora rituko ria chumaina mambia karibu nande karibu Teresa bona no kwanira ngeiga tuna kwenda tambi kuna gotera abana bamonene nabakwanira mbia muri mwensi karibu Texas karibu gaki mbia mwana asomo nene abarendire mwaikirega ntore no mogoko bono tiga tonyore ki twakire kororaga iga Texas na twensi tonyore gantu togendere nako mbia mono nagokire kubarora amarieta Teresa kwambuka umwanta nero uyu umwanta gauga ata appointment yanganara na chache no ngo chimambi mambiende mbia mono nagokire bono gakitimba manyiti no yo mugotati go murisi oli na igwa nero baigwa oli na alikire kino chinyinge mbia mono sister yana mbia mono mongina peli simbia mono musani one na kororire kanye ngokoigwa na gakororire kura omoke rimogotera na tato mino mbia mono ntomanyane gaki minta gete ko bamanya mwensi pi mo ko imuka moro jinda magora tato ta sende tomanyane gaki mbia mono bami kamiyenda mbako manyete igoro rota tena kwana to jisa iteni chawa to bwade kwana unukuru kwa marieto kwana obe tigango ndara bakwani abapasta baitomora abagaka nabangi na mwensi no morari oli okonya gotokonya nabakwani numuya muri mwensi kirayomo salute ngoiga amen. God is good. Okay, and that is what is nature. Asa marieta ne nkoro kuroda gesara kamanda olimo koigu konya kobakulera coordinator chief coordinator kaichi coordinator mole sali utingo na arali babo kioma mbia mana soko barara wana karanko barangari na bonko barara mbia mana sana siseni go onero monene mono gutigwire kanisa mukunga bono ingoko tora kuna ko bateberia mire kamiyenda teba no ko nanche nabakwani mbia mole mbia mana soko umira naiga marieta mirika mayende mukore kunero kuratera iga nando mwasabira kwangu konyora bakongu inche mirika mayenda wiborwero machoge bwanere bubasi sese ni umwesi asere conference bia mono bono tiga to ani chingaki abande bari munta kera muna bakawichi mayagaria na nyamusi na akali mayega ngwato kwane tigo nyamusi bia mono bono mwanyorire bitabu kero muntu na wate karamu kemuna wate karamu ono mukwani ugocha ko batebiare sababu ibitabu imwe wiki moko kolera ne ora batebi inchungo mogena yo bari baje temaro ko ba chise bari babo tuko bari tuwache tebo tuko bwana abana berwoti nabakwani bwakire osibweri bwakire biamono asoko barora amalio gitoko nakora koigwa lakini bono igarero iga no mogoke kiagera nyasaye na babangite iga tumira na siri tukeriga tororane nabo turaumirane arari amina samarieta nkoro kumato nyancha kurunyuchasi biamono ancha bamto akwandi biamono mwensi marieta nchenes nyaberi kurunyuchasi nagokire sana sokora maseino nade nabariganiri bono new just next year biamono igo beke ono tigato nyore chinga kito nyomo kwani anresi ndo wate kende uno
muyakironyo bwathe kindu gukwana na indi chinga kichetu chikwenda bwangu igitwate ono nga umukwani na ba tigamuthenga akuburukania kia abandi mbari batagite kuigwa munwa kwetanie kigusi igobona ego you speak both languages. I don't know how you do it, but both languages. Mother tongue and the foreign language. English. Okay, thank you so much. Omokwani tunaro uria wa afya. Nero tukwanire tenga kindu mwako sinu mwako uria mwako January kuru Kenya. Nero yo mwa twagogete muno kumuigwa. Rero no twamorero bucia sobocio na ndi no aramona intuga ibona butura kwanenere. Igoga kurukwa Wycliffe onkobango narete Wycliffe onkoba bono igagote na busiga na atara bia buno mune technician yagototebia ilinda chake gukwana nti bono daktari wakati ni wako ingakine yao, it's your time now. Okay, thank you very much. Abanju bomonene wakire buya bono nche samalieta mwegonguru kunyamongo egondo mugirango ande nganchete gosomi sana ngosomi koru children ministry mpaka ngosomi inde university ane ngosomi nda bangina nduro jingumbwa ngosomi ons bona bango tema nsomi buya elinde mo babalimu ndete mo babalimu bada na basomiri tini goja nande basomi naende bona ino mojo somi abande talibo bona tugo chakere nasari tutenene na igun koroso karibwa nsuka goja ya njua ebueka pila kitabu nderalia bana the shoulders knees and toes ini mo ko somia bana yo maite yes head and toes sukangurwa kesekero kabisa suka korwa sekero inchotare togende pamoja stoke tusike wana haya moru karwa seviro wewe suka hoja tutake wana head shoulders knees and toes knees and toes knees and toes head and shoulders knees and toes knees and toes and mouth head and shoulders knees and toes knees and toes knees and toes head and shoulders knees and toes yes your samo and mouth wakore asingia bono ndomno etibu ya twamanyire head shoulders knees and toes okay gombuya bono tuguchigukwana amangana amaya ntwensi twatunge turabaya na ende muno twamenyire nseye ibwate bebinge umubiri ucenjiri lakini ekero nyasago chagocha na kibagoteba ntokoreki will be changed in the twinkling of an eye twaeguki emebere emeya because muna twensi turega iga twensi twagotire kila rituko ngokoraki ngogota turi na ni matoko na kogota emebere ngia okora bono ko ya emebere yagotire ingitoko twendokora tuwende kunyirenda bone ngosoma turi tutwara omanyina gitokoraki tukurenda omubere. So we have to take care of our bodies every day because we are getting old and we are being beaten by the weather every now and then, so we have to be good. So bono egongo jukwanire gento momanyite gekorokwa Christian temperance. Christian what? Obe tienda jaka ne mwegwe bitabu mutara egwe kitabu kai pastor coordinator
ikaramu egetagu ekibono mbangina mbalenga bagwate saro bagwate saro gose sikizi bagwate saro ekebeti nkirale esaro ngaye kobera angenaki talige kuba angenaki angene nkoro angene nkoro talibo boni getagu ekegokebe karia esaro aso kubeke simia weke tawe kakoraki kebo aito gosoma nyarike alafu bono guchakera matuka guchiguchu mutwe ntakete kwalika na kikwa igura so mubire na ene nkigwa akorire guchenjia muna tomenyete gosenaki guchenjia na kitomenyete na ene nabo kulika nkikwalia kilio tagwa ndikulia nkikwalie kiya kilio kwenda koraki kulia alafu kurwabu tomirane baada ya 30 days gose 28 days 4 weeks gotwa twa likire kire gento na ena nabo goncho korkwarigeria ligwa tayari ero tinda koraki tindalika talibo igombia bono tukwana about Christian temperance. Slides flow please. Yabona ngokosominde njena odengo somgurwe nasali mbaka abantu abagotu igobona ngo basumande because ntwate umbara wabata koiwa igobona rasima basombe rabo na inwe. We're going to learn about Christian temperance. Ekero munda huko gamba ekenyurali na kyo goteba gusaliriki na kie aya bangina mwana wege songo gusaliriki inaoni ninki bono temperance ingi na kie korokwa egere noun. Bono temperance is a noun. Bono temperance egegoteba abstinence or moderation in drinking and eating. Abstinence is to abstain. To abstain ingi goteba. Okwelina. Yabangna mono ete songo gosenaki. Mosome dia bando. Okwelina. Na ende moderation. Moderation, what does it mean? Ekerengo. Tali onye no botere kwagenda kabisa yaya ugusuka ugakwamanya so koraki aso ugoika moderation of self restraint. Twens binto bwate chinguru ndoma ete korwana kuna kurwanduli abantu para basi kitutali kunwania because ndoma ete korwana na otokurwania abantu para asikitali kurwana omuntu na aja kuoga etoko mokonya kuoga we self restraint talibo na butoko nyara kokora lakini to koraki self restraint na self restraint yege woja ekaro koligera Galatians 5:22 the fruit of the Holy Spirit elio mwali na gegoroku self okwelita self control. Bono onye gotaito gutwara temperance lazima utware ki self control. Ebintu na bigo chemesa byonsipi muna tongora enda chire chinyangi indagira na bigo cha kurumuina mpaka muina alia ngoli tole chionsipi because it will be kenke kwa karaki dakine ke usina ke godeva oyo na kemero tiari talibo ngia utali kolira ali because kemero no bwate okwelita talibo bono tia tusome na kitoko raki okwelita ninki ndi noun talibo bono nere kwenda koba ime yaito bono tosuke Matthew 24:38. Do you have a clicker so that I can flow by myself? Aya nda moso ngolio tusomera Matthew 24:38. Nganje te bugeke gusi. Ase nyasaye ngo iwareki. Ike gusi nyasaye ga ko iweke gusi buya ko bua. Yes. As in the days of Noah. Na kibalenge naki
ringe amatukaliki etoro igo etoro ingikia bete etiga nsome buya ehe naki buna barenga asa amatukaria etoige taracha bare kuria bakonywa barenga okoraki inkori tole mbate ngi ba enkoria taribo mbate ngi ba enkoria inkori barenge mbate beti bindi ba enkoria lakini okoraki barenge na intu no ndoro bona iga nguragera tole taribo ntwara wala tokoraki daya tiga to enrerende na okoraki bakonywa bakonyoma bakonywomerigwa goikari ituko riria nu asoeta aso obwato goikari ituko riria nu akorete ki inki baengokora baenkonywa na kuria mpaka rituko riria no asoeta ki obwato tutigirabu. So as in the days of Noah, they were eating and drinking, marrying and giving up in marriage until the day that Noah entered the ark. That is Matthew 24 what? Irenga 28? 38. Yes. So that is what happened then. Bono tuamanyire. Na bono turarigereria mune ebuku ya kwana. Ntomenyete engaki mune ye bamenyete. Ebinde byonse bibine ngo birora torerero. Igo bono na butunge kero ki nu ekero kia nu. Talibo? Bono engaki etore kero kia muna nu arenge. Ekero nu asoeto obwato ime nkikia bete. Amacha gacha. Na intu to koligere muna pasta bato tebiri botambe nkitoganyete. Because to koligere Matthew 24 Nyasaye ga ukwana goteraki ebinabio mugwente korora mumanye na isire gokoraki bionsi pie bitokubirire kuruguro gokosoma kuruguro bionsi pi ebinde bya ikeranire igo bono tumanye etore final touches tore we are at the end of our time, at the end of what? Our time, because Nyasaye na bara cheno after lunch Nyasaye uchire na bago chano mambi undita yo correct umanyete ndi Nyasaye agocha lakini tiga Nyasaye aidane anyore tokolete ki tuerite tebuya tuebange tebuya elinto nyala koraki togende iguru. So let's move to the next one. Next slide. So, no, back. Okay. Judges 21:25. Judges na kegrupu mungu ndo rali dalia. Abagambi 21:25. Nisome. Egoteba. Asa matukalia omoruoti tarenga asa Abaisiraeli. Kero omonto niga arenge gokora kende gionsi aroche kere kerunga asare. Igo. Kiro omonto kanga koraki. Kende gionsi keria aroche kere kea asare. Njete korande nacha, nje nacha kokoraki. Kubasombia. Igo bana bango bali buswali amaboli amange linde tunyaraki. Tobe line yemo tukuno kusuka. Elinde ndate mo baba alimu maambia mosombia bande. So in our days today muna tomenya terero. No tene ni omondo mataina kia wende komenya. Kilo monde ya daina ki. I have my right. I know my freedom. Talibo. No pastor na wawa tebia. Oborandi bwa kongire. Because na boko randi omondo ko no. I know what is right. I know what is right. So we live in the same time. Etomenyete muna Abaisiraeli ba koleteki ba menyete eke batabwateki batabwate omuruti. Bono tuamanyire nga itomenyete tuamanyira ngaki na kitomenyete. Kinga kiekine kyo mwerio. Tusikego chimutwe. So Christian Temperance and Bible Hygiene paragraph 151. Ikinege tabu keligire nango. Ombongina Ellen G. White. Na kigate bato chake
some are not impressed with the necessity of eating and drinking to the glory of God. Ebuke goteba kire gento gokora kora asoko mubaka Nyasaye ukolia na gokora ki na konywa tokore ki tumubake Nyasaye. Then the indulgence of appetite affects them in all relations of life. The appetite ugotaka kulia, the appetite bila kuelita affects all relations of life. Yani kirige ntogo kora muna kwaragira ngebwate effect ngegujokora. Uraika saa 6 butuku uragere ulio bukima kabisa uigute kabisa oso urare nurare buya na bokurara mpaka orote gwakure taribo gosenaki nduri ko abantu barari barotire mbakwete asiki ekwariete koki chinsa chiria ukaragira ndagira bone gerenda ugoja kokoroki kutwara ebirengererio ugozikindoto chimbe. Then we say that it seems in a family, it is seen in family, in church, in prayer meetings, in conduct of their children. It is the curse of their lives. It is the curse of what? Our life. Na kitokoro ka curse ukoragererigwa bone ndagereye gegwenda ukoraki asikitokoragira tobe moyo tutware chinguru kole bintu biakira rituko taribo lakini bona yaonjukire yabeki yabeire ukoragererigwa na baba ndaade aendagira ni ya kawaida na watu kuna kulia lakini yaonjukire yabereki ukoragererigwa nkorra tole na kiekoba ukoragererigwa ase amatukwaito. It prevents them from understanding the truths of the last days. Kwarageire buya muna wantu aragera mambi buya kwarageire kwaliro bukima humungana naro tena kiho bukimo bo tutalala. Kuna ule mama baya alisema tukikula ugali tutafanya nini? Tutalala. Sasa ukikula ugali kuna lesson hapo, kuna Bible study, kuna mkutano ya telephone messengers, utasikiza hiyo? Si umekula Piriton? Si umekula Piriton umelala? Aba ndaki ekotera ngoro koroso kwa terete aba swati gorenga ikomi gose aba iseke ikomi ingi ba korete bagasunduka bono gokwalira bukima otiande gokwalira ndagere nyinge to koraki to korosa twarara aba ngongolengere libole ikatwa gasomire skuru esabu yagachire saa 8 nande litukere twakaliro bukima na somete kisi skuru twakaliro bukima bono bandu bali ka bakaibure sabu ekirasi yon speak ya karalire na ndi ndumwensi mwaro lekera kwaliro bukima na wate ayenda ete kwenda bono nda ete ujifugusibore ngombe ate aya kiranda atimuka ake mwakoraki kwara wate na bona asundo kaiga lakini bono gochinza jekirerenga kianda gose 10 na bojusubu gusukie ngombe elia usonye amaje chinza irenga na ene kwaragira tsangabi iko bone ndagira na bekoleta kitoro chio mobere na kitoro chiaki chio bongo na ende the Bible says that we should be vigilant. We should be what? Eto wende tobe tayari to wende koraki tayari asengenje segi nego nendoro esegi nendoro esegi gocha nendoro. Let's be vigilant. Are we vigilant now? Na aboli maswali ya mange obai wana aboli maswali ya mange mbuja because it to understand the twins vigilant thinking obai wa translator ko mulendi ko batayari ko mulendi haya kuwa macho
Kuwa macho. That is the right word in Kiswahili. Kuwa macho. So let's move to the next one. Bono ebine minto omongenela njiwa iti aligete kale sana. So bono ekera bono tuangire kutegerera amaliko ingitoko cha twanyora. While men and women are professing godliness, inda andu na bakristo ntutoregete endo mwanjete Yesu Kristo, lakini umwanjete Yesu Kristo, lakini ego umubero ego ruarete kurwarai kuruguruga mbakarai mbake bisanye bya maguru urwarete kuruguruga mbake bisanye byaki bya maguru uraumero mundu nde uyo ure buya utamaetia mangana Nyasaye nunyare ko murandia ngiao ko boli ditangani onye Nyasaye uyo kale moyo nkio ruarete igo nunyare ko murandia turoji bono nduga akitwaire pastor ngaki ngong pastor mwe na wada de Matthew 28 go ye therefore are we going are we going out to preach to everyone because we are deceased emebere yitegere koleteki eturwarete kuruo mutuguru mbaka ibisanyi bya maguru bono ko turwarete igo. Our moral and intellectual faculties are beclouded and cannot appreciate the value of the atonement exalted that exalts the character of God. Bono amaonga ito emebere yaito teliko nyara ku appreciate. How do you say to appreciate? Wanjerana Nyasaye no moboli ito. Because in Tokoraki we are in pain, we are sick. And how are we sick? Why are we sick? Let's move on to the next slide. So, how can a dyspeptic be ready to answer the reason of their hope for the second coming of Jesus Christ? Peptic ulcers. Moigura vandu ba ulcers. Enda peptic ulcers enda yarai ya igoro. Neto ko ka peptic region. Peptic ulcers. No nyare ko te no umuntu na kuboria. Asikyo ganyete nya sairane. Reason kyora modebi. Ako iro timo ka sengenjoki oruarete. Asengenjo oruarete. Yuko bono ga kin korandi dole gento kwende korandi ka ego nya sai ra ne linde man koleki ntimoke njigo timoka kurwaso pasta mwe na wako to somigo asik nya sai ko irana asik ya ko irana ato irarai I've gone to prepare a place for you and I will come back. I've gone to my father's place. There are many mansions and I will come for you. He doesn't say that I'll come because you are sick to take you to an hospital. Does it say that? Bono muntu ranyoro muntu ko morandi aye go ruwarde kabisa kabisa. Nunyale ko morandi go. Moda nsaye ko idanale atoire igoro tojugo chenga ammo. Umuntu ko ko mwamate bigana kya kolengereria. Aye ubuno bochanjo gondebi. Asengenje igoro ruwarde. Igata gete igota de nsaira nako ireki. Egwodie kale igoro jigo timuka. Nabo bantu bakolengereria igoto ibo. Lakini bono ko ruwarde. Egeko kongia emiremo ya Nyasaye. Ekero ruwarde egeko kongia emiremo ya Nyasaye. We are members of a family. Elder Rosana kwa ndena ki ndubuata maoko ndubuata maiso onsina bwate gas yae bono kwa airende to debe no koboko lakini ego ruwarde mubero yo kolre mirimo gose go ai no kogoro gode okogoro ko mo kunya kole mirimo no nyale gutara
bono go twensi to when go twara very good health na ende health is what we make it by ourselves talibo twai ama oli swali mpaka abu abande bakumia baba bakumia tia to some ngora togenderete so viewing matters in the wrong light by lack of meekness and calmness that was portrayed by Jesus Christ. Jesus lived on this earth as a very humble human being. And we should live that way because people will see things in the wrong light. Abante ba korre bindumuna bona batebiri ekero rualete ndomete gyotagete because kiro muntu tataiti undeta yo anjete pain undeta yo anjete no aneke moni nganjete pain so ebindo bitongire mbitembe anjete pain gose obororo yaya gotwensi etogwenete kwerenda naende we need to work now be caused to dishonor his profession while contending with the unreasonable men. God was very meek, was very humble, and we want to follow his footsteps. In his footsteps. Na kia kitabu tukwende osoma in his what? Footsteps. So ande kitabu kingireki. Tosome muna Yesu amenyete. Muna Yesu agototebia. Tusuke on the next slide. Oh no inki kigiragu. Indagira. Indagira yonsi bimuno konyerigere liga. Ngikitali kuama. Ngikitali kuama. Omochere ngwamule. Indania ne rabu ngwamere. Rosemary ngokoleki. Ngwamere. Doje kende ga munga ngendire. Mbanga ntakenda. Kire ndongere kwama. Urakebeka mugondo ngeba botabu. Urabeka uraire binde mugondo obidindeke. Mbigunde bibotabu. Bone ni ndagerengi dalibo. Yes, tokende nakieli kirabu. Our eating habits and drinking show whether we are of the world or among the number that the Lord by his mighty cleaver of truth has separated from the world. Pastor Rosana tebetega you had a confusion okobe no kolio chingondi naki ne chimboli no ane ndagera na begutumika kubaga chingondi naki na beli kiralia yegen LNG wa itoligete beyond pi our eating and drinking will be able to separate. Do we belong to the world? Intuna abenseye. Intun bandoki. Aba eti ngaitogojia. Iguru. Lakini bono tuabeire we are anchored to this world. Ingo eta tole. Na bengo mundo goeta para liko limata ali goeta. Ekenyorge inaeta. No bwe kenyolegyo. No mueti na intun korakite. Intuna aba eti tole. Igo bono nto nyara ndoba sengenjo koligweito no kunyugweito kutobeke tobabe abenseye igo etogwenete muna togoeta mutete yaya bali mbali baki bali bantu baga nogenda umbere bantu bonsi otebyo munda eno mu SDA inkia kora gotebyo gitangan bali batali kolia na majani na kinaende na kinaende nenguruwe mbobe tomanyire mundoko no kwaboli gwaye no mo STA ngonyora majani ngonyore sukali ngonyore gi enguruwe te yara kinyo maete na botokorora the Laodicean people kanisa ya Laodicea na kiyalenge kanisa ya Laodicea na kiyalenge ere igatua bono nae no le kanisa ya Laodicea no le kanisa ya Laodicea ya urate ba na bora kinyo maete bono kugwa chakire rakini ngikiaba igo gwa chakire
Iko bono ngo serve. You serve two masters. No nyare ko bwata kabere. Okongo nyamenu ebere na kyakora. Ngo menyale. Urakwane kiranda gwakwane kwa bere ngo. Bono iko, that is bad image. So that shows that we are belonging to the world, not belonging to God. Because otenene no me I belong to Christ. Kiro muna wakwira na okay, why do you belong there? Kwa ro igomende kwa twalide the second thing ya ogoraki. Evangelism. Naende ekero munda kuboli boigo. Ego gwenete na endo arandia. That is an opportunity to preach. Kosenaki. Opportunity ngegocha. Kwa nyoro mundu akuboli ya no mwestie, enjero mwestie. Na ni kwara modangi to believe it. Fundamental beliefs. We believe in 1, 2, 3, 4, 5. Umudoko nyora. Muna waona igo. Actually eke ombege ino. Telephone messages. Na okay, wand. Na kiwete for the first time. General conference ye wende kolike atike nene sana. Mission. Goseneki. You should be covered. More interview na kimoko kwa telephone messages. Elinde mwanye chakire mwarolire ngokorere mirimo. Esuku gochia sande. Goseneki. No ana abantu mbaro batanyale kumirana. Muna bona chinse chinchiro utanyale kurandia. Para atwala telephone messages ga kimbako nyara. Gosaba skali mbalezi mime. Iko bona gendo okora elder. General conference yeche bakore feature article. Eline abantu bamanye ngokora ki. Ngorandi kole in telephone messenger. Bona abantu bande bale isiko no go chibo India go China go chiande. Para atwala telephone messengers. Tojo nyota mole 200. Naende bali baba 200 mara 10. Bantu bale ngababiri. Bondoro chinyu pioneers. One message ye to to move to the other part of the world. So this is something I went to cover. Mutual interview nakimoko nyekora elinde go out Pastor Mwebi. Pastor Mwebi. That is a very good idea. Elinde a conference ye manye abantu bamanye na baro bachake ki into guntu egimelia na benga bono. Etu achake into abantu batangi gutoma kibesa sesimi. Sa M-Pesa. Talintu alenga abantu batangani. Lero kiro mondali gutoma kibesa. Tu achake kuruse itonga lisabo. Mpaka no abantu gutoma because bantu manye tena gutoma kibesa naki. Na M-Pesa nere ntangani. Ebibinde byacha baadaye. M-Pesa nere ntangani. Lero kire daboko tumia ben kasha. Na mali tara mga batie technology ndutu tu akarotiki. Tu achake tetaibo. Naende mwacha kire gente kabangina. Umede ni nuwa banyene. Bona tolji na ndo atake telephone messenger. Umede simi na so menti youths bane ngabatebia. Simi na bekoba esale gete go se tole gete go senaki. Simi te bune de nyomba. Bando mbase mbarua ne de senyo simi. Bando mede ni senyo simi. Na ino ge tole gete daibo. Bona matebia simi bona na ba koraki. Na bego tole ka etolio mundo next. Go senaki. Yes, let's go to the next slide. Digo bono, we do not belong to this world. Tia tutumie bintu bire nseje. Korandia nyasaye. Tia tutumie bintu bire nseje, korandia nyasaye. The sin of intemperance. Okolia okobe. Okolia okobe. Nekebe. Is that correct? The sin of intemperance. Intemperate eating too much. Too frequently. Aego ngembeba. Yakarango korobo tukingo tumiari chimbeba. Kose chingoko. Mwede ngoko jana kuiguta. Mwatugire chingoko taibo. Urasi kera ngoke room. Onye ndagera. Ya ngo nyorori ya tigira tiego ngoko ya igotire. No nyerutira matoronge na ndo so nyumba na iroirane. Na no nyebekira yande. Ne tiga senya ya igotire. Na ndio tuabere kimnaki. Na we have the animal propensities. We have started to look like animals.
eating too frequently. Kwaragira kwaboka. Kwaragira saa ngapi? Ya kwaboka maambia. Kwanywe jae kabisa kwa igota kwa igura muna pa. Saa ina bako teina ki. Akachae ngarabu. Usaira ngoli nerabu. Daene saa 7 yaika. Kwa embora kabisa. Kwa mana goja saa 9 naona iku puja lakini akachae ga puja iga kakurusia mbeo. Itokanyerete sapa. Saa 11 mwabeke bituma. Mwana kusambe bituma. Use popcorn sinji aja. Tali ade bituma ni sabio kabire popcorn sinji aja. Koko ligerete TV na news ngona kororeki. Ne na sapa negenderete. Kwa mana wakoroki. Kwali naende sapa. Kukwalire sapa. Bona kachae gaki elinde ndagere koroki etereme. Ko ya teremire nda kwa mana wakoroki, kwa mana kosobura ngetime. Kwa mana wakoroki kosobura ngetime. Kwa genda mogondo. TV kwa ngoligereria. All those calories inki okora. Kinguru chonsi pi. Echiro mobere. Mobere otebanaki. Na kingo kacha. Tiando zia maguta. Maguta nga ingo nyebeka. Nyabekenda. Nyabeke ga muaroli tinda itoteba because it's discrimination. I can be voted wrongly, but muaroli abando. Muaroli abando talibo. Tinda tote amato ki muaroli. Inse muaroli abando talibo. Munda yukeranza ukwana okoraki. The sin of intemperate eating. Ndwate temperate nuko twaraki. Okwelita. Okoragira ko otelite ti. Injoro jakoleta. Okoli okonge. Kokwalira okongo oko too much. Rich of unwhole food. Unwholesome food. Njengo nyeteba iga. Onye tonye maidia serieta ya urike kusi. That is unwholesome food. That is actually an industry produced food. Talibo. Endagera utaki to korora. Muno wandu aragira ali bia sana. Ibintu biri hospital ali ne bintu tomaita serieta lieke kusi. Usenaki. Then kwanyole wamenyete muna bono abana funzi mara manyeta ali university pamenyete epoxim. Bagute Kenya pamenyete epoxim. No mata menya epoxim. Kile ndagera one epoxim ekorwa. Kwa rusie boxi kwa beke microwave. A box kwa beke microwave. Ubuno kumabuja. Oma even inuna bangina. No anekere okuruga na kioko igwa. Tuiko igubuja. Because nabengo muntu kwa igwe getuki utende okachonga kebe sanamu. Turiko igubu yafta kwa sanamu ya vere na na nje na akoriki na arosiri. Kwa iruo bukima kwa iruo bosie kwa iruo amache. Kwa iruo muliro. Urarosi bwabo bukima. Turiko igubu ya at least na kwa you have made a creation. You have seen a result. So that satisfaction yokuruge ndagera engiya ya asirire rero. Etomenya rai. Epoxy moko ndagali frozen side kwa nyora. Na ndeli kile 3 minutes in the microwave. Indagera ndi yarugetu. Aba indi banso meti ndagera gebwate chinguruirenga. Sato. Satvik alafu na inashia na ebire yuende. Indagera irugire more than 3 hours. Ya chagira okoraki. Kwa ruge ndagira mambia. Ni kwa ruge ndagira mambi kwanye kumeka. Indagira ya kenda. Ingi gego ja komera ime. Ya kenda ko ya kenda ingi gego ja komera ime. Ama tosi ya ka menye ka melire nkorora tole na kia komera. Ngo sana enda sana ngo so matura yande. Togendere then it destroys the health action of digestive organs. Kwa ragira chinde tuarte bakwali 6 meals. Ende yuna kiere. Na ende mambi onyebekere. Ayebora irua mugondo. Oleme 24 hours. Na ende mambi oleme 24 hours. Nole mamu tukatato.
kwani nde tutaite are timoke kwani nde tutaite timokera igo bono emebere yaito it's perfectly made. It's a machine that is very efficient. Talibo imagine yokoli obokima kwatwara chinkuru kwakora emirimo kwarengereria urabwata obokima bwebekabu mbonyare go change bobe chinguru lazima bobe imenyaki yomubere one igo bono tulinde emebere yaito enyare kotokonya na ene nakie kotokonya kurandia muna omunguru itongo karariki ngochare na endo isire goika bono koya salirie digestive organs. I'll talk about inflammation. Umulero inflammation, flame no mulero inside umulero urarai endaime amaruira mangonzi pi starts with inflammation. Nagire litari gorwa inflammation, flame no mulero umulero urarai ime inda umubere ime kirase no anekera twarorire enda yomuntu na whatever this is inflamed meaning ya koreki ya sambikire ngiye konye samba nkorra turayu sana nengo soma turayu then affects the brain obongo gasi obongo ningi okorengereri ingyo wenda korengereri muno okoriye ndagira mambia muno okojikoruka naende sana ingyo wenda korengereri emeroberio above all emeroberi yake. The book of Ecclesiastes, what does it say? Do everything that your hand finds to do, because in the grave there is what? There is nothing ekero kwetura kole ngio kwenta kolengera ribono ebintu ra kole birebia elinde kugwa kure pandate akai mundu nalenga omuya mundu na iboire talibo ade ojo ananyokwa sawa tu nabenzere kwenta kero gwa kure abantu balera getamungero kelikire when you die who will cry ekero gwa kure ingoralere because ebintu babantu bainyure byonsi pi mbiri kwa enkolengere ni nokokora mbiri kwa engare nagoroki nokokora ingige gotuzuya the sin of intemperance. That is what is disturbing us. Then perverts judgment. Amondo dindete mwabe bando bara bagotera kipe bagotera makoli sambiriga sambira boku jagirotera oyujire rajanyora maliba asili kuliga maliba teremete uchiro nyora maliba judgment na calculating to me obotamba kalia na bongo nkwamboka maliba na kya okora ago eta maliba biro kumnegira kita because inkikekera impaired the mind and the judgment na bakoligereria ingureye na bera nange kumbe ne ningule ntambe kwanyoro koliki ogure ime obunekireki mwaranda chene ramba ndumbalenga balingira maguru iga abasungira maguru na eno no babolia either ne be pigipigi osabalebi talibo pigipigi abalebi na enda abantu be pigipigi abange na abalebi talibo because it impairs what judgment tuli kumanya kopima ya ikomenta kuchia bono kayo tindete na ningi gwe gya gutindia igetabu gya Jeremia gote batiga bali mpaka bakoreki mpaka baroke na ningi kiwa ukwana tali kende bali mpaka baroke kurwaria chimioro chiabo eyungi endagera yoka then prevent rational calm and healthy thinking. Ikanokolengalia good thoughts. How do they come? When your body is rested. Lakini ekarigote kabisa mpaka unakuwa na lock. Nwana bangongolengalia bole. Because yekire emejanda enzo ya elri. Kokwe gote emejanda ya kaliki. Ebu kuyama na watana ki. Endagera nenda ijena bionzi mbikoleki. Mbisaliwe.
enda nendagera nabyo nsibikoraki abantu bandi bamenyete kuragera n'abantu bandi bakoragera kumenya bono naye wende choose what you want, eat to live or live to eat. So which one do we choose? Tomenye turagere gose turagere tomenye turagere tokoraki na kuragera okuyangorokia kuri gutari kuriaria na gukoko tomenyia na gikokoraki tomenyia. No, back to the next one. So a fruitful source of church trials. Wana muigotete imejana ngomokoletera pastor imejana ngomokoletera pastor chaga ge sabato basomia obatebia go ye therefore Jumatatu Jumapili are you going you therefore mwagenda mwakoraki mwaragira mwigoto mwikaranza kwaranderi watebiri onde bwens kwa umere onde bwens mnenya sa mwanjete kwa motebiri because aseki oigotete asengenjo oigotete eme jando gose challenges ngomokoletera pastor ga igota batebiri gaki tokoreki turandi enjiri turandiki enjiri egorwarete gose no kokwa ragire kwa igotire mambia no imukine page yao gaki call Porter Ministry trucks iki mdo bwade bitabio kwa bantu bia bose binge sana murasa we bitabwe bikwa banga nagaki mwakorire mwigotire kugwate no genda igakwanda no enda para kwatige ke monse no ne kro gali e park ko gwachire ko karansire park gwate ibe na buku there mundu ta ko janyole kitabu kigitira mundu to muranderedi lakini na iko igota gwakoraki kwarara kwa politi saa 10 yaikire kaindoje mwirane kurwemeremo ngai kwarenge pastor nanyale ko ira trucks everywhere abalisi mbanyale ingo kwenda kokonya abalisia nintwe toko nyoro muna rusana 40 igoro mbantu kibando kole emeremo ne yaito pastor aja to somie tochiko somia abande tali pastor to somie na ende to ende turale na ende aja to inyurie na kia to sometie ego ko soma limo bono tiko kora matemu isiko na abatumire mogenda ase inumuna ne chingondi na abatumire mogenda ase kisese chio sana mobeki na bangai ni muna chingiti na enda abororo muna marumara ire atolire mochere bona marumara ire mwada gatu murale muna ingie kurara kabisa ngiti kike kurara kabisa etoda mun ese ngurara ale mugaso goseke moni ngurara kire bona aye wole kwa kimune kemoni kire mara kietuka kekoleki ketimogete yegora kweyana nyasaye ngo chali na nyasaye usire kuicha because even the beyond pia teberu pia isire koba tosuke next one. So Romans 12:1 and 2 endagere itali akimbuyere endagere yura nyebeka iskali negunde uranye tinde kanegunde osibe gabo kato iguro ne ame mwiguri ngingo teba kali endagera eliura abeke iskali obekera mache koleki ame onye ne chingende nabo koire chingende koleki ube kamara baimumurera mache chikoleki chiame enere ndagera nyasa toete in Genesis taribo. That's what he gave us. Ngaya masoma manga achirite enga kianu naenda ke mangana nu nkia koletu aka mba agatu batizo sana abakora de batizo amache tajite akabasibia e batise nyia bakasoka bandoki panda abayia lakini mba nyurete ebibe biriba bwate bakabichaka nande kubikora de batise nyia njabete ngakiri tosuke. So Abarumi 12 nyasoma sike kusi
Abarumi 12. Egoteba iga. Gaki baminto. Gaki naki. Baminto. Inki ekiagokora. Na basoroire mono. Inki agokora. Mundu kiogosorora. Mundu kiogosorora butambe. Ngogosorora. Liji kongo gosorora lire. Liji kongo gosorora lire. Dakini nakie ebugwe yokwana. Gaki na koriki. Umundu ingi abwate ngoro ya ime. Abuchanderete. Obwanchadina na mabere ingi ataite kurwa sore. Oigwe arafu mana goragi. Goku akore muna goteba omana konyora obosibore gokorgi guchimotwe. Oyu no mundu ogosorora. Gendera na bongo sororo tole. Na basoroire mona sama abira Nyasaye. Aseki. Bono ndogore kambi to gendenga. Because tu abasoroire. Asa mabirango. Nyasaye. Morwe emebere ya inebe kengwanso kere moyo. Igo tigirago. Emebere ya ino. Umobere ningi. Koruai mbakai. Koruga mbake bisanyi bya. Lakini ebiruarete. Lakini ebikorete ki. Ndwate ebiruarete. Lakini otokoriki. Ngondi ya renge yekerema gose ya rwari ngo ya renga seke ngwanzo ona ineke ngwanze kia gokwerigere neke ngwanze ki ore bodi nore maridadi no irweke ngwanzo bono ganye tote na abantu bakubwatire ne bajiko ngwanzwa bachake kurigereria haya no endo be kwigora ari umwanzo igobore merungoleke mboro asemebere na kidoro gitogosomera mangana bone toko basorora then continue ekengwanso keremo ayo egechenu ekiranyare gwanjwa na Nyasaye ekenya koraki Nyasaye muiranirire mugende maega ari ase bingwanso byange gukora umusome kumwasoma na mukumanya ingigia kairirwa ase ekengwanso Abeli na Kain baba murababere mba korete ki ebingwanso ngurwete kingwanse kiya bono nayo ukumanya nkiri kyo bwata okoraki ukuira nayo kwecheki ayo manyene check position abangina check position ndaribo mumanya ngai ekengwanse egia Kain ole gose gia Abeli ole then nakyo ogosasima kwaino gwekene nagiki kwaragire kwa igutiri wasasimbire kwarari kwa igutiri kwarari geroro chinza jayalire nonyare taya goseti mwereng'ania n'ekingencho chienseye imokoraki igabona kirende giatonyorire kabisa twerang'anire naki n'ekingencho chienseye chienseye korende monchorwe mokorwe ko babaya ase emioyo yaino monyare korigia na komanya boronge ogwanja kwa Nyasaye na erire rigiya na eriranchwe na oboikeranu ngitwaja gukora matuka ya tatu ngitwaja gukora erine tobeki irorera kurumaya the last part first to the last part monyare korigia na komanya boronge ogwanja kwa Nyasaye korigia na koraki then na erire rigiya na eriranchwe na oboikeranu tutaete gutwara ki oboikeranu. God loves us so much and he has given us another chance. Another chance. That's why I gave you that small book. Ekitabu ekeke uende kulika ina somi gura twaliro bumanyi na kingo koraki na kingo suka elini mana koraki imbo moikeranu mbe ekengwanso ekiya kira nyare wanjwa yes gomwa bwa watri mpaka abutosuke then
I want to go away boygo. You will be acceptable, stable, state able to glorify God with our bodies. Na botoka te pastor na te aya to ende community service. Bana baba ndo bali kora chitara chansali. Patabu ati yanga patabu atiki. Aye kwanyalia 6 times. Aye kwanyalia kalenga. Aye kwanyalia kalenga. Mundu oli ole tara chansali na bwate kenda kolia. Ero lire 0. Muntu anje ine gaki. Twenzi na bantu tole. Na oraro mwana obande. Ore njara. No moero ngoli. Tomo konyeti. No ana maje ki. Amaje ye no ne nyanga we koraki. Na no maje nyanga we koraki. No ule gaki to te no te ati bang na ne bio samuta bugati. No gra macha ya munali twale taiga. Onyora ndalago dala barali omwa maje. Na ne mugaso muno ga taiga. Diga ukorama. Umundo no mundo. Diga ukorama. Diga ukorama. Urama majo taigole dia maya. Diga ukorama. Na gya bateba. Mbuya mono nyasa akoreki. Na bago cha mambia ko boli nyasa o aye ningo. Ase nyasa one no kuna ko bera ga tinda mora. Ayoyo ningo. A field of ministry. A field of what? Even though we can go to Taiga. Kareka tu akaline gali guru bosongo ko Nairobi, tu akale mete ko minyoka. Squeeze te ko mete mete ngia kala. Squeeze ya te ko minyoka. Ingi kiaba. Mete ja ka minyoka re squeeze te ko minyoka. Na into opportunities na bochi akchi ko minyoka iga. Uroji ko rago eta lioka. Mpaka rada lero tu analire tu ntoli ko chirora. Opportunity ko eta iga, ugo eta iga. Kwamera no mundo diba ko mute nyasa na mwanjete wakoraki waja ko mugambi siasa ko munda jakiri siasa kwa mute nyasa ngo koraki nero gochora abachori odero gochora bagambi go tote tomate di go sunya sai na ne ko kwa mute ku sunya sai then you change, you tell them nyasa na koraki na mwanjete na bwata se plan ya na mwakiri na mwanjete na bako momurai ura morengererie turandere dio mondo na ndita ku karansa ko tegere sengu bwate nyasa mna ko chora abara yaba na bwate purani yaya na bako msomera Jeremia 29:11 mutebi God has plans for you. He will give you a good leader. That is ministry. Igata lindaga do soma yuka. Igata lindaga do koraki banda mai te health ne ndaga mna to kolia to go ke ito korosi mo bere linda mana koraki for ministry nakinda ajanda ke cancer. These are the stages of cancer and this is cancer and this is what it does. Then I go ebine binongo tebia no ko to mira na banyakitali na wate cancer na bere lakini kwa kurwa kwa batebia ndobuate ministry erega no mete in this country ndobuate a study group ya Loma Linda abantu ba STA basomirwe myaka menga sana mumede bo a study group basomirwe myaka menga sana bamenyete myaka menge na nde bakoragera indagera kibakoria patabuga timarwire mange banda abungi bali ngibategerete health reform Loma Linda University ito health reform abantu bakwenda bateba blue zones. We want to know na kimomete mwamire myake mengi sana mwangire okumuna abantu bense bagugwa bono gakinu mumode akinya sai natu anjete otoire kiregendo ko some kitabu yale njigwe te goteba the health reform message will be snatched by non-Adventists and run away with it. Ebita weita bange ebita weito bantu kibago som indungo sama dole testimonies ajingo sama dole der mwana wana ngote byomtiri igali yange na muranga keno mundu na kwa kanisa ime mbakole teke mwanzo mbanya nyende mbuli kanisa
ya ege kale kanisa ya baikoyo AIPCCG what mbakore teke ngwanze altar ibine binde bikwe kukwana ibine binde bikwe kukwana kanisa kanisa neji nyinge time amount time past time tiango rebona mangana mange ndoje lakini so deny gratification of appetite tia tuelite tia tokoleki tuelite for God's interest our bodies to be a sacrifice then we need to comprehend the beauty and calmness obuya and carry out our lives to be judicious and straightforward wana wandole bago etamatem muntu ikotetelioka tana go etamatem mumande bo wana abantu bakora amatem KCP abagere na bago eta bantu bali bwate njara aziki bantu bali tayi batali kuragera no eranji bago cheke banyo maji na ndabana uje school ozo basambe bituma na bago etamatem bantu bali bakurara bo bagera bayiguta obongo bwarali then it giving the enemy of our faith no occasion to reproach the cause of our truth. Saitani bono ta gutonyara ekera tokolete ki tubwatetie amachiko. Then God desires the very elect to place themselves in the best possible condition of bodily health. The God's very elect abantu banyasaya abantu baki noroko mutonyasaya abachole banyasaya etogwente koba in perfect body health lakini awate itokole head knees and toes nanyora mwensi mole check because ya andamaro head knees and toes ko ba jire toes ko ira na igan ko iyo gosena head knees and toes ko ba jire toes ko ira na ko iyo toes ke bono tokole. Let's move on. Violation of physical law. Physical law is the consequence, suffering and premature death. We'll look at premature death. Na kiogo kwa. Bando bande bago tara bakwete. Bone tutaite tokoleki tobo ke no kwa kule na bato tokoboka. Admen always we stay obedient to the 10 commandments. We stay obedient to the 10 commandments for the love of ourselves and the love of our fellow people and the love of God. Then move on to the next one. Toko lile buku ama roide na mange aba Israel bakalira bataide nyama bakaegwa bakalia bakaraki mba kwete osemba kwete mba rwalete bakakwara bakarara akaki alafu kambie kakaruki ikatioka sino ikatioka then epidemic moment epidemic ya bangina K sikuzi mwa so moment corona pandemic ne epidemic jones even toko so university ya bangina bamanye teke nyoro tole pandemic imebona epidemic njajete oburwaire boka basiri bonsi bali batagete endagera numbers na boko so numbers 11 mangana minaro tuske ujimotwe na toko ligere amangana ebiro Acts 28 dysentery uburwedo bogosa na maje mbora bwe bukuime indigestion chiacid na indigestion bandu mba digestion bang nanto bwate indagira doligo suka no ke barato ligo jia amangana itayo na lenge buku na litimotia de buturaki akore Paula kate Timothy naki toko nywa majoka kwanyu naki ne juice ya grapes which was wine then tali marwa grape juice okonywa elinde yakora ki ya produce vitamin C bangina maambia kera mwanyu abokire mwanyura maje ndimu naki oko igwo mubere kokwa abokire ngo ndoreke barako kwanyura maje ndimu Kuku anyura maji ndimu maambia ngayoka na next aziki ingie bwate vitamin C which was there in the grapes then dosuke inflammation iga nongo kolera inflammation bono sana ne tuko chaka soma umurero ore mebere yito ime
Toko di no mobiro bibere itoime ne samari bono toko na Daniel 5:27 mene tekel mene what tekel nge kwana your body has we have done what we have put on the scale and we have been found what twarengirwe twabekirwe araya lige na igoro asera tiri twanyoru na kitore mbale ngato isaine twensi na bale meru ndore meire talibo bono ko ture meire abantu ko bakorera kia matemu esukuru abantu ko bakorera matemu esukuru ko kwanyora 5 out of 10 ngiyoko ko tebu okore oko debo kore correction talibo ora dero mwalimu naenda akore ki amaki bono ngitu ta dokora correct the table to correct the what correct the what so a clogged stomach inde dijete obongo bokora taki obongo enda ko ya dijira obongo bokora ki yes because no era aba science mono bamanya enda no bongo mbubwate SGR expressway kurwenda mpaka obongo mbono bamanya nditu amanyite ndi bitakwe byaligetu mbakini mbono bamanya mbono bagateba the brain and the gut connection mbono bako discover bono because tu tori mutwe lakini tokole ki tuwe chaite bono we need to correct the table bono tusko mutwe bono ko na information cancer and ko na lifestyle diseases uyo ko igwa koraki geture ari kya uyo ko igwa uyo dai ko igwa so waji wonsi tu akwanire yana ayona dogo cha next bono warolide ndole meire Nyasaye I'll prepare a table for you. I will prepare what? Then in this table, who will be under the table? Psalms 23 ngeko teo. My enemies ningo. Kire bintu bionse biko chande tanga ibiko ba. Na engyo kora hukoligura. Ibintu biro Nyasaye akoria na ibintu biro Nyasaye anchorie mesa iguru. Na ene bintu biro Nyasaye atakorie rare. We have to correct the table. Yes. Tokore mesa ki corrections. So maswali mukuli kabuja bono saa 8 gingo chaka ndigereria maswali yayo talibo bono tuanzire twensi pinto le meire lakini bali buja baigwete nule buja kabisa living sacrifice na bo saa 8 oko ndo jogging iskalia nditoko na kusoma kusenaki freedom nero kusenaki abangina nakiwa kumiga ya ndu tusikwiza kwa sababu nyota to kotegera na bokotegera nyota taedi lakini saa 8 ngosoma tuli ama swali ya kuchaka nande mukulika buya toko twale full scope yete balika maswali saa 8 tusoma maswali kwanza tumana ukwana inflammation na ene madaimi na kimoko kiwa inflammation we deal with inflammation imechanga ya yonsi ya ile sinza chiane chialenganire ndoje pastor ikirega pole sana na nje na acha ka very late na bangina ba nana kusoma girasi kia muneke ngosomia bana bali bana sali bande barara bana gutuma abande bako na kwacha kesi mya be university hono inwe mule chemba mutale ko igwa mangana sana pastor aya maswali onsi yakolikwa beyond people will be here. Ye bonds muneriga. Babang na bonds mule WhatsApp data key. Bang na lera mule digital. Ega ndege ko bekwe group walia no ebali batayo. Bana ko soma. Kwage onchero kwake soma na nemambi kwage soma. Ya ya ko ngorokia, ya ko ngoroki nga yingo sukana inwe eni maire ngora. Lakini ye yonsi bino je binde bionsi bina kwana. Ngo binyora mule simime. Mule WhatsApp. Ingo binyora mule WhatsApp. Bono iga ondiri
Bang na wabekere presentation yabu. No ere kwa bekere tayari. Wana nini monyoli de. Wana mungno toli orana do. Amina. So no dia tu sabe. Dia tu sabe. Dia tu sabe. Most of tu sabe. Gracious Father in heaven, we are feeble human beings. We've gathered here in your sanctuary, O Father. We are seeking to redeem our bodies, O Father. We want to be living sacrifices that we presented to you, O Father. For you've given us a mission, O Father. We want to go out and tell the people the way you love us first, and you love them too, like the way you love us, O Father. For you presented your Son to be with us, O Father, with all the information that we're supposed to do, and you've archived everything in our space, oh Father, so that you can be able to read. Father, I pray for each participant here, oh Father. Open their hearts, open their minds, oh Father. Gather their families, oh Father, in glory, so that they can be able to present whatever that they have learned, oh Father, so that they can be able to be transformed, O King of Glory, so that we can wait for thy second coming. Father, dedicate all the programs that we're going to undertake in the next hour. And on this day, O Father, during this event, I pray that to be a minister, O Father. We pray believing in Jesus' name. Amen. Thank you very much. Okay, mbiamono asaya tu igure. Digo ono onye nyumba tero asiribia igo na ono montana singo swaimi. Ige nyumba yeito eyemebere yeito onye tero asiribia onende na moikawe chiko chanya nyumba yebori tinko nyaro sama. Igo mbia tayerosi. Bono twali nge break yairire bono ukorandi nkubwati kule lakini bono korosa na bokorabe bono tuyugubia. Bono na ikorangiria rineti njuga mora irinde tutenene otonyegere na ribwat ne kuru mutu paka magoronse to maya kwa yita kaisa no break ngai kwa ndo rineti narenga tonyegere bono tenena mwezi tonyita kaisa no break bo tigara to gende kuru mutu goro pakanse to gende na ribwat ka mwatokara igo na rinde mebere etabuboke nduma kwa na break to che totegere ringana. Okay. Ndole tayari? Head, shoulder, knees and toes, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes, ears, eyes and nose and mouth. Okay. Yeah, you see me. Yes. Okay. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes, ears, eyes and nose and mouth. Want to talk on the faster? Head, shoulder, knees and toes, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes, ears, eyes and nose and mouth. Head, head, shoulder, knees and toes, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes, ears, eyes and nose and mouth. Amen. Okay, bono to nya break ita kaisa no. Tu ira nego cha murandi arandi tuma kwenda lunch. Igo endo na boko na boko na wetana na ma. Igo break ma etno wetana na. Ai bo ita kaisa no genda bono genda. Genda bwangu ndu ira nego. Egena dio mubiro rata boke otegera ringana. Onde tai karansa. Boka Josephine. Si quiero un tiempo que llegara. Oye, gotera, nende to. Atuma motera. Alafu jeni gendera. Wata kete kunya watera. Na wako nya watera wako tara. Jeni gendera tekerase. Tera na wako nya kuigwa sabale.
Pone kero toko na gukwana ni nakoyenda guchiaria nyomba ende oyo utagete gotera na bagotera oyo tomogotera na bagotera na mang'ana omotu oyo obwate na bakoira mbaro tigango totere masase asegetunwa masase ale nyanja akorabia ebirugo asobo lisio buya kolende mborobora buboromo yoneime omobolia no ale obora bumboleo amasase amayamona ayale omoyone yeso kale amonanje amasase ngoro nintugu tomoitano bunae yange ngotu kwamboirie omogoko na icho iruogotogia noromoche woborabu ayawo kwando seirie moyone olengereirie nakobwatirie yeso amasase amayamono aya ogotera se chosibini mora kwanyole ruri bagaso ogotera chosibini mora asogotera ekerengo nyagotera kibunge kekiomo elio ntobwata ogotera kurwa se chosibini mora omobolia kwamboire obogima nobwao egemole keobwanchani kemole keboronge noromote boborabu awaye kwando seirie moyone olengereirie nakobwatirie yeso amasase amayamono ayale omoyone yeso kale amonanje namasase nkoro josibini asogotera josibitera uyule oya Mindombi ya mole. Dingana lio manene abarandirie lituko aselituko omwaka somwaka yeso bana nkoiranale ninkiaye oratamere yeso bana nkoiranale ninkiaye oratamere lingana lio manene abarandirie lituko aselituko omwaka somwaka yeso bana nkoiranale ebolie ngayorabe yeso bana nkoiranale ebolie ngayorabe kerelizo ndi marole kagoi kakorwa male nonya
bamorore no nyambalia bamuitete na barabwo bamorore. Time, come, sit now in Karansa. Tisa chairire, muy Karansa bono, break yairire. Break yairire in Chubono Karansa. Tumo kwenye safari ya kwenda mbinguni, safari ya wase wa imani walishika, walisafiri salama wakiwa na upendo, na mali zao zote walimkabidhi Mungu. Ndugu safiri salam, ndugu safiri salam, katika safari ya mwendo wa imani pia uwe na hakika na matumaini wako, usije ukapoteze nafasi ya bure. Ndugu safiri salam, ndugu safiri salam, katika safari ya mwendo wa imani pia uwe na hakika na matumaini yako, usije ukapoteze nafasi ya bure. Tumo kwenye safari ya kwenda kwa Baba, hatutaweza kusita kwa safari. Tuna mifano mingi ya kuweza kujifunza, iliyowapa ushindi wase wa imani. Tumo kwenye safari ya kwenda kwa Baba, hatutaweza kusita kwa safari. Tuna mifano mingi ya kuweza kujifunza, iliyowapa ushindi wase wa imani. Ndugu safiri salama, dada safiri salama, katika safari ya mwendo wa imani pia uwe na hakika na matumaini yako, usije ukapoteze nafasi ya bure. Ndugu safiri salama, ndugu safiri salama, katika safari ya mwendo wa imani pia uwe na hakika na matumaini yako, usije ukapoteze nafasi ya bure. Tumo kwenye safari ya kwenda kwa Baba, Ibrahimu, Ayubu, Yoshua naye Musa, Nuhu, Elija, Danieli, Paulo na Karansa, jinsa chairire, Karansa, inchumo Karansa bono. Inchuwesi Karansa. Tumo kwenye safari ya kwenda Inchuwono muy Karansa, jinsa chairire. Ayubu, Yoshua naye Musa, Nuhu, Elija, Danieli, Paulo naye. Sasa wanapumzika wakingojea hadi. Ndugu safiri salama, Safiri salama, usije Ukapoteze nafasi ya bure. safiri salama, safiri salama, katika safari yako ya mwendo wa imani ya uhakika. Maini yako ukapoteza nafasi ya bure. Salama, safiri salama, safari yako. Karansa. Bono, guchaka turu musangire kano. Tutenere tu sabe, tu chako musangire kano. Bakanya sao te senyam. Etobio se damu bakem. Vamandoi guru mo bakem.
tusabe umutungi Nyasaye buya mono asugo kwa manaitu na gutwegeria na tuende kumenya ubugimo bwigeke tukuganyitwirane bwangu kaba manaitu na indi natoka enderete bono tujikubigwa ukorandi gukurwa asu murandi gwatoire itari ari bakwe tiguonje gokoreke bono na tukugenderera twasabire gwete asitari ya Yesu mutori ito amen buya mono bono tukurangeria pastor murandia wekambi yetu ne ratoreta magana yenchiri yo minto choeri dosana ne roramo naintwe igobono motegerere ibuna koreta ringene Nyasaye asense yega biamono ribageri umurandia na ribagari abono nabo tena kurwari bosibigoro irindo kwane n'abana ba Nyasaye mwari gani mwesi tinya saba kwasa goteyari ngana riaye biamono nabari mukarase mukare nabo tubari ganetie biamono abana ba Nyasaye asemo gaso muya buyamore nabari ande mura asebore emogoroba asemore na inu twabakwanire nanda abare mura asechi ngongo ao twabakwanire ase mogaso bono na nene to wakira Nyasaye ngambu yamono oyo to irobo moyo kobaga igarero. I will want to say thank you for the life that we have been given, the opportunity that the Lord has given to us to be involved. Tobe amonere as a chinga kiechi ekroto kwegera ringa na rigote banga Jesus is coming, get involved. Na Yesu ngochare tigatokoreki tigatobange and tigatokore mirimo yaye. Jesus is coming. Yesu ngochare ikineke ene kerokyo ekeragoche ondete yokoreteki umanyete. Biblia inatuambia Yesu gweko manyana atetinga no ninji gweka tingoretiki tima etichingaki. The reason why we have to be prepared that he is coming is because of two things. Tomanyeti chingaki obogima bwa burakoreki burarangeriwe. None of us know that. And number two, none of us know when Jesus is going to come. Igobono engaki obwatendiriri. It is the now. The time that you have to put your life in the presence of God is now. Mbono ekiagera tomanyetia ya mambia. Tomanyetia ya mambia ndiriarabe. Igona tuakiro monene mbiamono na mangano mo munyageta ali atosomiria. By the way, it's very important. It's very important. No manyetenga God took a risk to give us what he would have given to the angels to do. Biblia gotebanga we are co-workers with Christ. We are what? Co-workers. Na Yesu Kristo. Erinde tonyare koba, those co-workers, we need to take care of ourselves. Nto wente ko kurenda emebere yaito ekiagera mebere yaito ko sebogi mabwaito do not have rehearsal. Our life is not a rehearsal. Maite mkora ramore kera bantu bako participate so bako kore bintu se no na matera amoko tera taribu. Don't you rehearse? You practice, right? Ekerogo chaposia gotera gotera kore proper, right? Imo kabono ega konye kwa nyago practice gotero kocho terega ega ngoso kebuya. Bogi mabono mbubu ati ayu.
ine ronkoro kariatso bogi mambo bwati ngaki ngarero maybe gonda akorega na mambi no konye rero riaere riakoreki. If today is gone, igorotari atwarenge. Nobody's gonna return the clock back to yesterday. It is gone. Any opportunity to be the light to the world, it is now. Rero riere to kunyara koraki kunyara kurira Yesu matana kikatebete abantu ngaki inkibono mokunya gwichandera na mambia na mambi teri yango teri yao. Literally what he's saying, menya ririri rero kore biora nyare go kora rero kore biora nyare go kora rero, so that you can be impactful to the society that we live in. A message here to Korea rero igere entitled, Who is a Christian? So sabe, our gracious Lord and our loving Father, we thank you. We thank you so much for the love, the care, the opportunity that you have given us to be here today. Taate kirotuku gusasima tuwasabire ngonyare ko bamona intwe omoiko omochenu obamona intwe rinde tonyare kumanya koigwe ringane rireria tata na bari bategerete kurwase chinsemo our praise that may they not be distracted of the many things that may pass by, but may you be with them, so that as we study your word, tata tumanye ekikere obuya bwao erinde tata tobe bune kambiye gototebi nkoira nore tigatobe involved. This is our prayer, believing and trusting in Jesus' name. Amen. Nga ningo mo Kristo. Biblia goteba nga kusome Biblia yonspie yune samarin korete. A Christian is a sinner. Ngo mo Kristo ninki omonya bibe, saved by the grace and has accepted Christ as his personal savior. Nga omo Kristo no omonya bibe. You know, again, take a monkera that the devil is working so hard so that erinde buebe ekerota manyetinga no omonya bibore togo saba mabera no saba mabera. Because sometimes ebintu mbirora akorenga na akire kanisa emyanke menge na akorera mayayare kanisa paka kwebirenga tori monyabibe paka bono we have quantified, or so we have classified abantu gete ngaba na bwa abanyabibe ende keroto kwebayo bono ntori go tuara riba gario gocha se Yesu totebenga ga kikira ritu kokoboka mambinga inje no monyabibe ngakia yubu ango korra abana baye ekero babwato musangirekano oteba ngatigamba rwereke ngwanso ande ase bintu bakora gose ibarengeria mbakora yara amabaso bosi bwangu bwanya sai. This is us. You need number one, omo Kristo no monyabibe. You are sinner saved by the grace of God. And kwa moitabire koba koba your personal savior omo borio. Ya kabere Paulo manyagotebe kuru kitabu kia Romans chapter 5 and verse 8 gotebanga, but God has shown us how much he loves us. A version yende gotebanga, God demonstrates his own love. Ngoribona ngosomeke gusiga abu bwangu. You may have to come there and read for us. Inganya sai akaoro kyo bwanchani wa gocha story ekero tu arengeki abanyabibe agato kwere ekero tu arengeki abanyabibe na ende Paulo manya gukwana kurwege tabu kia Ephesians chapter 2 and verse 8 and 9 omanya gotebenga, it is by grace ngangwetera so buya that you are saved ngo okatorigwa through faith gwetera so kwegena, that this is not yourself. Ngondete yora cheko teba ga bono ebinkorete nge ebinderero ne ninche nakoraki inche nakoro maitande ande go ikore kwabo mo Kristo for so long paka bono wa feel gore entitled egwe ediete entitlement igorire ngaki, you know, I ngakibono ndariro keba mura
morisi ngaki entitlement maite entitlement neke roko abana tigantu mira abana oko baendagera yani bono bakaganga they have to get it yani nga kwabeiro mo Kristo imeyaye kwabeiro imeye kanisa paka wafili ngaki ngabono maite inche obo Kristo bwane ngwetera asobo koreri bwane lakini ngi Biblia gote bagaga mongi nasomere getabu ekyo Ephesians aba ebeso ibere 8 na 9 anta iteto so meke gusi ene ministry yaba gusi taribo yebo wana ikatokwa neke gusi no ndora akeiwu tiga akeiwe ene gesongo na botoko kwana lakini bona ene ministry yaba gusi tora araigwa nisomere gabwe getabu ekuya buya Naki mwatori gwa sobuya. Ngaki mwatori gwa sobuya. Asenjera yo kwegena. Asenjera yo kwegena. Ayuta arweta semora abanyene. Tegera abwa we kine ginata ite. Ayuta arweta semora ki? Abanyene. Abanyene. Ntagite to manyego egento ngochira igonkiringa ando koba gwe kanisa emyake menge ngokagore ngogotoreka kwao nayo koreteki. Nayo konyorete. Na beire kanisa na koruwa baba no barenge kanisa tata no barenge kanisa no onde kanisa abana bane no bakoreteki paka yani kwa entitled kina kinta etogotumira waikase otari korora nganoga netie amanyinga Yesu Kristo. And the devil wants us to come to that point. Omobesa itani gata iteto ike point yeyu. Erinde bono intori ko chiera asenya sa eto saba mabera erinde nyasa agendere go to fuel agendere go to mentero moikoye ekiagera to ikira asegete inkonye njene kanisa ngo chande maruti ndiko koraki tindi konywa omochione mbuyo koreteki ore abana bane mbuyo bakoreteki bare eta isingo korande ki nkorunde amatera ngo korande ki korandi ngo korande ki ha wate bangu bono tintage na bo kororekana nga nomo Kristo lakini to bwati eriesa ko tebanga nke nomo sabibu na inu ninki no rosagio ngoyo tari imeyane konyenje tiyo gento ngiyo mara koreki mora kore aminetinga we cover attached to him all the time. There is again tongere na rorenga tuabeira ba Kristo ime ya Yesu imeye kanisa paka tuebirenga Kristo na koretaki ntomuganeti ikigera na abere kanisa amatuka yonspi na ateri by the way na bogotero to bwa Yesu Kristo no maite na bokurandi to bwa Yesu Kristo nga no genda asa igagoteba nga gwetera so kwegena omongi na gesomeke bungeke once more time. Na kimwatori gwa sobuya asenjera yo kwegena ayuta arweta asemora abanyene korende nekegwa kya Nyasaye kya Nyasaye. I want us to come to that point that our salvation is a gift of God. Na kirinate banga ki omo Kristo no munyabibe oyo torigwe na maberango anyasaye igo bono onde tayo ora atebe abarumi sete kubungo kieke 20 na isete ko tenga bonsi bakorire bibe. Remember bari barenga igoro na bari muategereta ase muarenge egoli yanentagete ko koraga iga ase kambieye negoli goteba iga tiga let me come there. My goal is to eliminate the idea that ministry is exclusive to a certain group of people. Ministry and witnessing is at the hands of sinners saved by grace. Oyu I am paurago kwana ngaki ngana abanyabibetora lakini nje ki the chief ege usinga kya kwana buye omunyabibo monene ekiagera niki abana banyasaye kingo kwanda neke abantu bande bayikire asebagoteba nga inche ebintu nakora obugima bwane I don't deserve gukora ki kobe kobomo omo korelyo nyasaye
amangana kubereira sobogima bwao, you've got to a point where things have gone so bad in your life paka bono waikire whatever I don't really deserve kuba omokoreri Nyasaye n'abantu n'abange ba give up because of that. Ekiagra maybe omugako tariko genda kanisa abana ba bariko genda kanisa bintombire bwa koreta sobogima bwao bono waikire to the point where you give up. Ekiagra you don't feel like you deserve to be a minister for God. Ekina kinta etukwa negare na nenda eturigereringa onde tayo iko na abeka nga 20 na abanyabibetu akore kitu atori una maberangu anyasai onde. It does not matter was in pastor mwebi was in a pastor ye general conference was in a pastor yokwana na inwe 20 go tu abori una maberangu na 20 tu arangire gutobe birori bangu banyasai tinta getionde aiwe aikenga kigetenga inche ekiagere bintu byabeire bo basobogima bwane bintu enchira birasende nganje tinkoba kirori Nyasaye. Tigatoligererie chi example nkego chireme ya Biblia nturiyo chigosoma lakini igore kitabu kia Matayo asororeri wa Yesu Kristo bamura abantu tokorora asororeri oru bande mbare bata atware ibaga ase kanisa ya bono. When we look at the genealogy of Jesus, kebungo yakabe yote banga Abraham begot Isaac, Abraham akamonyora Isaac. Ogende kebungo giagatano kyote nga Salom begot Boaz by Rahab. Momanye tomo ngina Rahab. And Obed by Ruth. So abantu bakwanira soro radio Yakobo nabwo abambo bakwanira soro radio so ntobwata abantu bakwanira soro radio Daudi na are Abraham no are abantu abonse pina ginata ko boringa Jacob tiatora actor ari yangu jaboring igarengo umungainere litaribo Jacob buna ibore tu wana ngina Rebecca. They had a mission ne missionary no kore Esau his birthright. Baka work to perfection and they took away the birthright. Oyo Yakobo. I mean again, don't I to manya igona teba nga a Christian is a sinner. Ngagina teba. Omo Kristo nomo omo nyabibe. Imagine to ko randi ekimono. Toko tuma sana. We wanna pass that area so fast that a Christian is a sinner. And there is a much danger when we avoid to say that. If you ever get to a point that you are not a sinner, there is no way Nyasaye ara anyare gocha sobogima bwa agotori. Kerari tuko. Every time wono diabol kurumwa kachagite ministry ya telephone messengers mwaikira simogote yabanga wono twaikire igoro ntogo sasima Nyasaye anymore. Do you do it every day? Yes. You do it every day. Why do we do it every day? Because we need his love in our life. Intomoganeti asama gimaito. Igomo no toko raga iga Yakobo igenteke motokora Yakobo ngeringa ngare ngo mungaineri. He lied to his father. He lied akaira a birthright. Ya mumuro mwabo. Ino oyu Yakobo. Yakobo no arenge gabo, he was a very good manipulator. Enjerago korebi into no ene kerari ya menyete no na ne anko ya Laban. He was a manipulator. Timaitete manipulator ngakinda riroka seke gusi oyorari nyora na bagonte as we go, but enjerago kore omaito no montoro mo chanja. Kind of wanting to do, lying in order to get something. Yakobo he got what schemes of stealing the blessing. We just talked about that one. Yakobo agatama nebi into bianco yaye okorokunga Laban. Matekro ekeraru eto Laban iteru etiororo ate betenga nganaruro. It was at night that he left. Na Yakobo ontori ko monyora se kitabu kia aba Ibrania ikominemo. Among the faith, I call it the hall of faithers. A hall area, abantu bago kwano bwa to kwegena. Yakobo was one of them.
lakini ekero Yakobo anyora Yesu ekero anyora Yesu ngeri he recognized his weakness and placed his faith in God to protect him. Ano no a transition ogo change kore asa magimaito nga it does not matter who you are te mine tingaye ningo kwarengi go se ningore nga no koko eyana no bwateri bagari ogo transition go cyasenya sana otebenya sai rero iga kitarikiye cyemerongebere na isano na ibere bano tose isano na isatu isano na isatu tata kwangeiro bogima aya na akorra sobogima bwane tari maya gakinchu asobogima bwane naende koraki ingari baga erinde nkomanyaye. My Lord, my Father is so quick to come to you. Ekero mwana ori omosiru asirete Isaka morra korware iseka jetaka ikaransa gatebanga yago tene bintu byane kwaira na biwachi etoka rio gakora bono nje let me wait igega nkorre taribo. No, Biblia ngakiego teba. He reigned. Akaminyoka. Gochia sare. Akamorora. Akamwe hagi eribori yobu wanchani. Nande ekero mumurori aso teba ngata gakina akorira mabaso orenje tigambo mosombo iseta chitiko nyagotegerera ayu. Akateba moretere ngondi engia monyenyere ngondi engia moechi anga chingia. That is the love of our Father. That is the love of our Father. Nere na hotenga kirari tuko asobogi mabua kenda so korengeri kwao gosege into kwakora. You may have fallen short of God's glory. You need to come back to him. He is ready to receive you. Abana banya sai, he is ready to receive you. Oyo Yakobo. Na Yakobo is one of the fathers of faith. Toko kwana lakini Yakobo igarengo mungaineria Yakobo akaura mumuro mwabe bintu lakini Yakobo agatebanga kyomanyete Nyasaye I'll come to you agacha se Nyasaye aya osome omochaka no 32 liriago sabari weka abeka chiama chiagenda agatware segina Nyasaye akarwana na Nyasaye ekerachi kumanyanga oyo Nyasaye Yakobo agateba ngatindi kokoraki I am not leaving you until you do what? Bless me. I am not quitting. Tindi kogotiga paka wanse seniri. Nere tuateba nere tuasomete goronga patience. You gotta hold on to the Lord otebenga Nyasaye na achira asobo si wow I need your help. Tindi kogotiga Yakobo akamotarera paka Nyasaye agatebanga bono pass ningo seseni na achenjire rieteri yakoru Yakobo na akororo kiroroi Israel. That's how his name changed. Because God, he said, I am not leaving you. Again, don't I go singatia gaiga asomo gaso yo bono. Inkeringa omo Kristo. No monyabibe oyo bori una manyingango Yesu Kristo. Obuya bwa Nyasaye. Amongi na somere kubungo na inywire bono yo. 2 Corinthians 5 verse 17. Just write that one. Ntaitengo tebinge kero Yesu ago gochena. Tarigo koregen tutokuruka nga makeover. Matthew 2 Corinthians 5 verse 17. If I'm not wrong. Egoteba asayo omonto karabe ime ya Kristo. Okay, togende ngora. Asayo omonto karabe ime yango ya Kristo. Ni igare egetongwe keya. Igare egetongwe ki? Ekeya. Ebyakare byaetire. Rora byonsi byabeire ebiya. Roranga byonsi byakoreki. Ngekero gwasoire ime ya Yesu Kristo. Inga kwabeire egetongwe goroteki. Ekeya. Let me tell you, ekero maitege tongwe kiye ekeya. Paul erieta gotumira abu mnabona konye paint yera anta etokorusia se desk ye na bongo changa ke paint ngao torra kende stain yerega lakini in reality stain ye no ekoroteki no ere Nyasaye tari kwa revyo ekero kwa moitabire igogotongwa aniu igore getongwe ekoroteki ekeya
Biblia teri gukwana nga ne meko bagokora nga tinya tinyiga erinda abantu no ekero kwa muitabire. I mean mogi mambo yogo somo buyabuna Yakobo elesen tu asomete quote eria eyemo Yakobo igayigete paka asebono enchira kumusaba Nyasaye akumusaba n'ekinguru kyonsi n'enkoro yaye yonsi arweto bogima bwaye lakini Yakobo nabware ngabangainereri iga abana ba Nyasaye obogima bwaye Yakobo genata twegere ko rworonkeringa Yakobo no munyabiborenge lakini ekera mwanchete Yesu Kristo iga monchorete akaba epila yaye forever mongina Rehabu nerengo tokara ase gitabu ase ororeri rwa Yesu Kristo mongina Rehabu mwamaete ne iga renge alote prostitute orenge Jericho kwanza tarenge mu Israel lakini liaba spy ba chieto orokuru ase gitabu kia Joshua osome ibere yemo 6:17 25 Diri ababa chito ko korobo tukiba chitoro Rehabu naba bisete akababisa naenda akakora ki akangainereri ngano ngamba cha lakini bakorere ki barasokire go chiabu basokire go chiabu na ngainereti nani igarengo montokoro kanga ki Rehabu matita renge mu Israel taribo Rehabu no mo Jericho renge abantu babo omanyire ngango chako itubare lakini takora tiki tabatebeti he was a betrayer asa abantu babo tabatebeti lakini Rehabu ngomonyora tore ase ororeri rwa Yesu Kristo ekiagera nkeringa number 1 he put others first he sacrificed omanyire ngochako itwarenge ngochako itwarenge lakini akabeka abantu ababa atete gotuka litangani egi akabere Rehabu ekerago sabanga go torigu na tebeta torigu ere bweka ne amate yango yaye tasabetinga nga Nyasaye inche bweka aya iga tebete nga naba na igure obuya bw'abana ba Israel. You know, people know the good of children of God. Nabora kage nga bantu mbamanyeti obuya bwa Nyasaye na bintu bigokore abantu mbamanyete Rehabu tarenge mu Kristo lakini ekerago tebya abantu abayiga ko batebinga ki nga naigure kinyasa akoreki abakoreire. I have heard ekeraba Israel ba etete Red Sea abantu abamba igwetinga abantu mbarita rokirwe igogiteka bakora ki bageta Nyasaye will ever be known. Rehabu agacha weke bungongera Timotheo agokwana Insomere gebunge kia seke usi 1 Timothy chapter 5 and verses 8. Ige gote abega mongiranya go kenyora. Yoge okwana iganga those. But those who won't care for their relatives, especially those in their own household, have denied the true faith. Such a people are worse than believers. So make it with you mongin. Onye omuntu takulenda abara bamwabo mono bali b'enyumba yaye okanira okwegena naende n'omube kubwa oyo otegeneti. Maraso amire kubunge ekyo nga oyo tabwati okorengereria asa abantu b'enyumba yaye mono mona ab'enyumba yangu yaye nakige nawe tebigega ebintu mbire nakwane tekora ando maite nkora murenga egasi mogokora so omochio nga eyuteri wadi kwamanya gosangi gore so busy ministry of other people's houses kwebirarai kwebire mwao kwarengeringa because gingo chigokora siko egasi nkorandi abantu baremia nga nakorire emeremo ya Nyasaye kobwa abana ababere gosa abachokora ababere bakorete ki bare nyumba tobwatinga ki for them, tobwatinga ki for the little ones that you have in the house. Eyembi bilie gote omata ando montago somere kinabora tenga no muntu rigete no eyembi bilie gote inga mono abare be nyumba yao. Do you take time to be with the people of your house? Erindo basabere ministry nga yego chakira nyumba go chaka oborori obokoreri bwa Nyasaye ibo go chakira nyumba. By the way, let me tell omuntu rakomanye buye nga no mo Kristo na muntu makoreta ki
momenyete ko manyumba. That's it. Oyo momenyete ko manyumba. It is nga yobo iri bwa obore n'abantu momenyete ko manyumba. Nga yobo iri bwa obore. Rehabu igagoteba ngaki inche konye mogo cha gontori paka motori na arai ne nyumba yane. And this was a prostitute. Lakini umongino oyo because of keritwa kwa na kitabu kia Korinto 5 verse 17 ngekero kwa beri me ya Yesu Kristo ko bomonto koreteki oromo ya umongino oyo no ara asororeri rwa Yesu Kristo nere okineti Boaz nere ngina Boaz nere okineti Boaz no rutu achete konyorera Boaz ocha kokini omwana omuyane ngentokere raisi nimbwata bare baikire biaka ikominkura anchanda bare ba minyokio motwe 10 years my son is 10 years my daughter is 7 years mwe ocha kokini omwana paka abe miaka 18 20 bori okineti abangina abana bagaka banere raisi Mongino aborenge prostitute was able to raise Boaz. Again, don't I the correct more. On the went we get us get a give up simply because even to be anyari so one. Tiango tengo mongina ota what any hope. Lakini kera mwanjete Yesu Kristo she became the power. No akwanira segetabu kia Baiberania 11. Rehab is one of those wakwanira. Who is a Christian? Ruth. Ruth mumanyete kwa abana ba Naomi ba munywamete bagasira. Ruth became a widow. Tabu ati mosaji. Ruth had all the opportunity of staying where she was supposed to stay. Lakini agatebanga yaya Naomi ngokorandeki I will follow you gokubwatinde. Akabwati Naomi. She was a Moabite. Tarenge mu Israelite. Agatiga abantu bense yaba agatiga endagera yaba agatiga ogosasima arenge gosasima. Akabwatia umongina Naomi. Maite nturukukwana sana igoro y'umongina Naomi. Ruth takes over tuwa umongina Naomi. Orengereti umusubati oyo otarengo sasima Nyasaye korwense ngao. Kocha kubwati arengo mongino konyo mongino yorengo mongino otari omoronge. Would she have followed her? No. Naomi no nyorenge ngina biara, but she was a woman of favor, a woman of character. Na kirutu agotebanga ki ngabantu ba omba ba bantu bangu bane na Nyasaye onabengo saone. People gotta see that in us. Abantu mbagwente korore yu asetore erindo motatebenga Nyasaye oyobwate nerenta getentuare. Nyasaye oyobwate nerenta getotuare. Eyunere ministry turakore erinde tobe omonguso omuyego kiasa abantu bandi. So tororobogi mobwo musubati oyo agatebara ebinta egenete nebyao lakini ekeracha igabwate ndo twanguruka loyalty akabwati omongino oyo agateba Nyasaye goikamo bwati kurase gitabu kya Rutu yemo 15 nemo paka 15 ibere ngoko bwati inde tindi kogotiga yento gya kabere. He was obedient. Omwegenwa oyo what obedience tari obwegeno is faith. Obedience ngito konyeroka obweigweri orengo moigweri naenda agatwara obwanchani ese byakorete nakeke tokonyora Rutu ase gitabu eke kia Matayo no Rutu akorete ki no Rutu ware as one of the genealogy of Jesus Christ. Ande ganande tiyanginande ande asoboge mobwa ona bora tebenga maybe nje team I don't belong to this group oseti na akinirete kanisa ya tiyango kaninga it doesn't matter ekero kwa muitabire Yesu Kristo oboge mobwao mbori the same again. Daudi of all the people ebinto Daudi akorete ekanisa nere yabono iga eramo egasi. No motegerera iga na mwategerera iga nimba irochi. Kanisa nere ramo egasi. Kanisa teyo. Daudi airo mukungu obande eyute isaneka akoreki amoite. Amoite. I mean that's all Daudi did. As a king he used all his powers. He did that one. Na ndo buyabwa Nyasaye karombuya sana. Nyasaye kaganyo mwako mugima okaera. A whole year passed.
akamanya goche gotumo a prophet Nathan ngagendo kwa nere akamanya gote Daudi nga Daudi umuntu nara tatere yani abwate kiregento munga konde nari moina obwata akamburi akamugoka amago endamo urekera abageni bache Daudi akamatenga umuntu uyu mwodete ko yu agwenta akoreki aitwe Nathan akamuri akamutebi naye it is you. You have everything and you went and took somebody's wife. Lakini gentonkeyo getabu nkeyo kere kiora asome goseko a chapter Psalms 51. Daudi gatebi gubo Daudi garereta gateba ngaki inje no munyabibe nga kuruo kuiboru kwane no munya. Daudi never ever got to a point of defending himself. Enjira yoka turanyare wikira nyasaye ngeringa nakina ateba nga intuna abanyabibe omocha ni obo kwikinga gete ngabono nche na eteire kobo munyabibe. I think your time is done as a Christian. Intuna abanyabibe tugocha asobo sibwa nyasaye kirenga ki erinda atochene erinda atomeki toba abaye. Every time we come to him, Daudi comes to him and say, I am totally a sinner. Nyasaye mayakumurukanga is a man after my own heart. Nga no mwana obwate nkoro yangu yane Daudi ekero soma ebitabu bya First King, Second King, Second Chronicles abagambi bonsipi iko bare nko ba equated gosengba korabu yabuna Daudi akorete. Daudi was the best. Lakini ngona ate baga iganga in our contemporary church David cannot have a church. Yana kitu akore montogo endosari yake iga monto yu yani nonye noko mwari vaga ache into the fellowship of the church yani tuwa no ebintu wakorete ndota idiko korano ene kanisa. I'm talking of things that I've seen with my own eyes. Umuntu gasariga bas bono ibagata koretiki tabu nyasaye akabira Daudi na biri byonse pia korete nga intuntu tagiti kwabera ntuta iti kwabera ngokobo mu okoterera inkoro taribo it's there things happen ebintu onko babire mwamanya koteba nga ya bono muntu takonyara goche lakini Daudi ntele ko boroki nga nyasaye oyo togo sasi he is so merciful yantebe maybe onde naro tegerete otai yoga oso gategerete guru motanda onde bwensi ande kanisa kwango sasi makwa ure nga ya correctly down. Let me tell you that the Lord will never ever let you down. Nyasaye tago collect down. He is always there for you. He will stick for you. Na ande na akodwanere. Yo Daudi akanga ama Daudi loved Abraham. Meaning it's a story of its own. Abraham is a story of his own. Agatebi tiga bantu ba akatiga. Agatebi ninko omwana. Kuruenkera etwe eira, which is a promise. By the time he was given a promise, to the time the baby was born, emiaka yarenge emeronge bere netano. 25 years. Miaka yune metambe tarigaga. It's long. Yani Daudi Abraham agateba maybe Eliezer will be my heir. Nyasaka mukani. Sarah agateba maybe tuaro mwana korwase Hagar bagata konyora Ishmael. Everyone be doubting God on the process. But again take mongeringa nyasaye ka arure ira yae go ikegoraki. It will ever stand. God's promise will stand. It may not stand within your days. Nechinga kichi aonye bekerete. It may not stand as a chinga kichi aonye bekerete. Lakini in its timing nchikoreki nchike nchiterene Abraham akakore bibionsi pi lakini yakira Abraham agenda through na nyasa and I love the patience of our God. Yani atara nere acha nera motebi nga ya yebi na okani titari yebi. Now this is another thing. Abraham talked to God. Mongi wete. Teringa omaite ntu ngonya ko igubori nyasa okomokwane ranga ene omongi na Sophia. We read it here. Abraham talked with God. Agakwana nere. But still, he had to deviate from the plans of God. Lakini Nyasaye never gave up. He stuck with him. He stood with him. He walked with him. He never left him out.
lakini ekero omochaka na mirongo ibere na chapter 22 kero gosoma omochaka na mirongo no not 22 tianyero rango gaiga yeah Exodus 22 ekero Nyasaye komotebi ng'a Abraham ng'a ye ntagete bono ire Isaac omwana obweka. He used the word begotten son. Weka. Ntagete omwiro chomo omorweke ngwanso. No ntagete koranga ekero kwa muitabire Yesu. Koso kwa muitabire Nyasaye. Ebintu mbiro tari go question. Abraham woke up that evening akabogorio mumuroye akabogori chingo akabogorio morero agasoka n'abasomba akagenda kumurwa ekero mumuro yako mubori nga omorero nechingo ntokoreteki nga yeke ngwanso kere. Abraham never hesitated to answer agateba nga Nyasaye nakoreki maitekero kwa eteiro bogima ekero kwa eteiro ebintu mbiro ogoteba nga konyongeto omwana after 25 years na ito omwana oyo ni mayenga okomuru nakoreki na amoru agateba airanireti omumuro yakamotebi nga Nyasaye will give. In fact the Bible gotenga Nyasaye nairwe erewe komonyene. He will give himself togende naenda akagenda ali atabuati any hesitation akabeko mumurori asa matabao yeke ngwanso aimogeti omoyiga atabuati any doubt are ready go sacrifice. Nyasaye akabwato kobokwa kamatenga mosombone okwegenda nokoreteki no bwaterigereria ali ngondi eria ntoike go sabu ntoike ase tokwegenda Nyasaye nga nayo okorwa usande ntobwata ase tokwegimeri nga aya nga maybe nga tindo chiko saving nga ekegara omwana no yo mugweka akarataki ayetu he would have got to a point nga na agotire ngito omwana ya mangana akorereki aherire na ndega ire iranga ki nga your generation will be as more as the stars in heaven. Obwata mwana oyomo lakini okotebunga abana baomba be buno omochanga bwenyanja koma kubori kurwa so mwana oyomo ngakira achikoba. Let me tell you, you don't decide for God. Toriko make it Nyasaye decision muna ako chikokore bintu byaye na abwate chinchira akokore bintu byaye konyo kwegera we Biblia etoko nyegera abana ba Nyasaye tigato nyegere etosomye egentekemo nga Nyasaye chinchira kyaye akokore bintu tari chinchira kyango kyaito. Isaiah 55 verses 8 and 9 ngegoteba nga chinchira my ways are different from your ways, my thoughts are different from your thoughts. As far as east is to the west, that is how your mind. Nga bidiorengereti. Nga na bombuente ko kore bintu tari bongo kora. Ngokora ngo tebe example kia Martha na Mary na Lazarus mumuro mu abo rwarire. Yesu no akaragiro Lazarus. You know Lazarus were very rich. Babwate good inclining chairs no Yesu akachiroti moka. Ata mumuro mu abo rwarire na abamba manyete nga konyengo tori ara abantu nkurwari ara abantu chi story no ago chotebera mu abo Martha rendo korangeri Yesu nga Yesu mumuro minto koreki rwarire nchuo. Jesus never showed up. He never showed up. Matukuri tanga nirikare dia kabere mumuro mu aba agasira ba motindekire Yesu amanye go show up ekero ba motindekire ekera ago ikora ko barigereria mato kubori Mary obukubori nga konye kwarenga atanga mumuro minto takorete ki takwete Yesu abatebanga this death is not this sickness unto death is not for just real death nga abantu mbarenta eteko somya aboro kiwa babaye igata ko batebinga I am the life and the resurrection ninche nkobokya nga ebintu mbere birakwa peneri obogima bwao tari yayo gwakora kende lesson by the way yagro nabo yankotebayo ngebintu mbiro rakora asobogima bwao bira apeni asobogima bwao not that because you did anything wrong ngegento ngire Nyasaye tokoraki ata etoko somyo mongino the next wasore ayogo kuminga ninkingo gendere mechana. His ways are not our ways. Tiganko rengo teba iga bana ba Nyasaye. Let us never ever allow
the devil. Iki kina kiata gukora. Dituanchira ekina the devil want gukora. He wants to make sure that you don't know your value and worth. Igata gukora tororanga no wate engenjo ngano mwana onyasai. Na kiata to make sure. Yani to ika aso wate confidence ngenjo no mwana onyasai. The world may call you names. You may have fallen. You may have left the Lord. But I want you to know that you are a son and a daughter of the living God. But that is not who you belong. That is not who you are. You are a child and a daughter and a son of the living God. Onyasai oyore moyo erina rieta riao mbako ya marieta ya barako lakini ngaino mwana onyasai ekerora amanyebo riorio ejetoko nga total involvement ayeto luchi kunya gokuminga kinga kinkoba involved ya na tebete gora manyeke ewo kiao taribo. Once you find your gift to miereke ewo kiao kokoraki koranderia ande ayo no oratri nabo amata bantu nga nchitata no moranga rimbege ngonya godena ngonya kwariga ni abantu. There are people who are gifted for that. Igo tumiereke egukiao ayo mwana onyasai and you have the power and it is in you erindora nyare gokora erio litiria nyasari gendre kuba kuika kare. Tigomone nabo mona intwe kuika kare na kare goitera seritaria ni mwana Yesu Kristo motoria. Wairire. So anambora ira. Chinse chinde wana wairire. Kona intugango na koira bore. Mbiyamo leta ringane erio una nyasaye are omoremeria na endo mwanchani iga bwato bwanchani igata eto bansi batoreke. Igo bono na yorange. Na igo kinende tako na gotige igo rio komete ngochare aya nyore ngatura na chakina rendo na gotika raskao. Kena biu kunga te abande batigare siku igo bono to na tenga ya sai karumia igo abarumia tenga ki bono to na kwendera kara mabe singi charumia igo ndera ko gendera igo nto ya bia mono bono chinse chini chia ranchi gono to kwenda ranchi tumya koira na gocha una to kora nto iregeka oyo minto obaigwa chinse renga to koira na gamukutana. Chinse sana esa tunenu sutoira nega yoto na ito cha kamatera toira na chinse sana esa tunenu nambari mokarasi mokari go moigure bono ranchi na inugenda ranchi no nyikari butukase gete bono na inue tumoka bono ranchi to bwate bono ichita chinse chiangense yamange chinse ibere bia mono ondena bwate kenda gutangasa totana tananekana na bari mwacha amkura sindo chimwarura abanda mwachire kura simwarure aiye community yetu tumeshukuru sana. Mungu awe pamoja nasi. Bwana tia tuba kwani ningo nayo ngo to kwani torangale ninjo Tigamba kwani abana ba Nyasaye tinko bakwani nchibieka nini ne my sister munene Sainji na mo introduce gocha abaira matuka makesa na agara kinya akagoki nga tiganera chikoranga nkitogo kora arwete Tennessee kinya itirete Houston tukamana gocha igo nento aigete gamaro goba because conscience a child inchemura karo asi mana kweriete rio
nche morakaro bari tokorakora egasi eye mong'ina ana Masai nomong'ina cheni koroso. Amen. Bono ebieni na biebi abana Masai nabakoreko nagokire kobarora. Biamono morakaro. Mais Ona Masai timba maite Maria tonsi ngora. Biano na Ono my sister karibu bakwani na my sister ndinara korokwana lakini no yoino. Ya inga ukoro kumeri ayata. Njo mane na soyo mane Tennessee chata nunga nyomane koi wasao. Eke umbiki nje na yachagi. Kale. Ngasirera. Sirera njira katikati ya bura kinja sai numbiya na ondene. Oiranire. Haleluya. Yesu abakwe. Yani tutoki Nyasaye. Gatoe tu bugima. What is our value? Na kile spasta akotote. Saidan tatu kana na ntuko atikende. Lakini tomaite na we are very valued asa maisa Nyasaye ntoisaine. Amalita na ibagotewa. Nonkuru Bwana onuonga. Ana onuonga kuru Dallas. I think into twarenga batangina twarenga batangani kuchikonyora namo na telephone messengers asara kurukwa Minnesota. Nalitua chito olitangani. No jankura akira nana kwa tingo tegerera. Asisa ulichi gastogokora. Okonyora limo muraro ni gastori. Lakini Nyasaye endelea gutosesenia tobwate kabuno mwana olio ito oliateba na torandie randi dio omo ekarona ni nyagita do gosomi go nyagita ndo tetu naki negente giko tumia sana aye euroki aye sibichi anga cha obegere ewaye gora takwane kiranse olio koraga na kinga kibongi na ana tabegeti changa kwa murandiri kwa musomiri tari kwa nikira changa cha yanse tenya saba sese ni biyamano ono tugendere igotwira ni bwango gocha aho turagendere kuna kumenyana na bandi baramente obono okwirika bari mwaje tonye muri rika mwe wigento kenga kabire yiga igobona turi igoturaso turaikaga igobono onyo erumu nerari okwirika no eri mwine garia mitoba ibunararora. Yes, Aska. Biamono. Biamono. Wono. Igo tokorere che situation tweri ke garia tumenga mbari twarenga. Igo biamono igo wono. Kuruga lunch no ere ga kanisa. Igo ende muri gochiana. Biamono na ubona kugamba gwese torekero kya lunch. Biamono twasubiru bono togende for lunch na kwirika bari mutaririka.